Бүгүн түөрдэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы, куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга, махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппин. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыппын. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох хоонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы. Бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар. Ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан, бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр, куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр. Эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын. Быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Үтүө киэһэнэн дуу, үтүө түүнүнэн дуу олох сарсыҥҥы вебинарбар бэлэмнэнэммин биир сиртэн сыҕарыйбакка олоробун. Компьютеры өрө мыҥаан бараммын олоробун. Сарсын күнүс биир чаастан саҕалыахпыт. Билигин сумбур ноһоҕус хаартыскалары таһаарыаҕым. Сторискэ ити сериалбын хаалларан кэбиспитим. Ол оннугар сайт бэлэм буолла, сайты оҥордум, сарсыҥҥы презентациям бэлэм буолла, ону оҥордум. Дьэ, онтон барыта бэлэм буолбутун кэннэ аныгыскы нэдиэлэттэн сериалбын өссө саҕалыаҕым, көрдөрүөҕүм, билигин арыый сумбуруна соҕус хаартыскалары көрдөрүүм, мин кимминий, тугу үлэлээн кэлбит киһибиний, уонна били этэргэ дылы на каком основании бу маннык үөрэтэбиний диэн. Бу мантан киэһэ сиирбин буһарар буотахпын. Бу хассыҥҥы уол эбиэтэ оскуолатыгар. Ону бу ону буһара сылдьабын аха. Аха. Манна буоллаҕына на данный момент билигин алта сүүстэн тахха киһи этэ, билигин көрүөм эрэ точнай. Аха, иккис туох тариф эрэл киирии диэн. Маннык кытыгы байдан хаос кытыгынан турар арбыттар. Ортотунааҕар да. Көрө да, көмөтүнэн диэҥҥэ көрө ыһыллаалар да. Көмөтүнэн диэҥҥэ көрө тылгар уу букуола барбыт үүнэ турар эрэ восьмерка. Үтүө күнүнэн билсиэххэйин. Аха, махтал кыргыттар. Аха. Дьэ, бастатан туран билсиэххэйин, мин күн төгөйүктиэммин Индонезия сириттэн-уотуттан Индийскэй океан биэрэгиттэн кэлэн турабын. Бүгүн манна 30 кыраадыс сылааһа. Саха сирин тымныы кыһыныттан, оттон баары баарынан этэбин куотаммын, тымныыттан куотан кэлэн турабын. Бу маннык сылаас сиргэ кыстаабытым быйыл алтыс кыһыным буолар. Алтыс сирбэр дойдубар кыстыы сылдьабын. Сөп, дьэрэ билсиэххэйин ити дойдугутун суруйбуккут, аны билигин ааккытын, аатын сааһын идэн ханныгый дойдугутун суруйбуккут. Дьэрэ аатын, сааһын идэҥ. Ото кырдьыга даҕаны бу маннык вебинарга хаччылаһаары хаччыны үбэ элбэтээри батта тоҕо туохтан сылтаан мин харчым үбүн кыраный диэн тоҕо иэстэн иэскэ олоробунуй диэн кыһалҕалаах киһи киирэр. Ыһы, махтал. 42 саастаахпын, 40 лет, Артем Чурапчы медик, бухгалтердар бааллар, уборщица баар, учуутал, медсестра, продавец, аха, метеоролог, Инньэ халадаайдаах турбут киһи баар оннук дьэ кэлиэҕэ итиннинэ роликпын көрбүккүт батта видеоны мин даҕаны бу маннык олоххо кэлээрибин төһөлөөх элбэҕи олоҕум устата ааспыппыный дии. Онно дьэ ол киһи ааһарын тухары санаа күүһэ диэн баар. Киһи син биир санаатынан тиийэр диэн. Киһи санаатынан тиийдэҕинэ оччоҕуна олоххо кэлэр. Мин даҕаны эмиэ бу маннык кэлэн туруом диэммин санаабар даҕаны Оҥорон көрөр эрээрибин олох кыаллыбат диэммин бэйэм бэйэбэр итэҕэйбэт этим. Ол иһин бүгүн итэҕэл да туһунан, итэҕэйии да туһунан кэпсэтиэхпит. Аха, наһаа үчүгэй пенсионерка. Билигин өссө ыйытыым бу идэҕин таларгар киһи дьэ сааһыгар бэйэтэ тугу да сабыдыаллаабат сөп. Онтон идэҕин таларгар ким быһаарыныы ылыммытай? Бэйэн бу идэни сөбүлээн талбытын дуу, төрөппүттэрин сүбэлээннэр дуу, кими эрэ эккирэтэҥҥин дуу, эбэтэр кыһалҕаттан атын тугу даҕаны сатаабат буолаҥҥын барар-кэлэр сирин суох буолан этэргэ лабаҕана үүтэ буолаҥҥын ол иһин талбытын дуу идэҕин киһи сааһын талбат киһи аатын чэ аатын талар мин ааппын талан турабын үөһээ айыылартан да кэлбит буолла син биир ону кытары сөпсөһөн турабын ааппын кытары сири-дойдуну эмиэ талбаппыт сири-дойдуну биһи кииммит түспүт сирэ хантан кииннэммиппит, дойдубут, хантан тирэхтэммиппит, силистэммиппит, мутуктаммыппыт дойдубут син биир хас биирдии киһи бэйэтэ төрөөбүт сирдээх. Онтон дьэ идэни биһиги талабыт. Эн идэн ким талбытай? Сөп, бэйэм. Аһа, төрөппүттэрим бэйэм сөбүлээн талбытым, бэйэм билигин аҕам эппитин истибитим буоллар диибин. Бэйэм туһалаах идэ дии санаан, педагог кыһалҕаттан сөбүлээн бэйэм буотах алҕас кэлбитим 20 сыл үлэлии сылдьабын. Төрөппүтүм талбыта эмчит буолар баҕаттан, эмискэ суолум аһыллан идэм бэйэтэ кэлбитэ, массажист бэйэм талбытым. Мгм. Вот, миэнэ буллаҕына үйэм тухары мин телевидение эйгэтигэр режиссерунан, сценариһынан, дизайнерынан, монтажерунан үлэлээн кэлбит киһибин техника эйгэтигэр, айар дьоҕур эйгэтигэр. Уонна бу билиҥҥи идэм, миэхэ уйулҕаһыт идэм. Эмиэ бэйэм талбатаҕым, тиийэн кэлбитэ. Айыылартан тиийэн кэлбитэ, ол иһин мин ону кытары ылынаммын, сөпсөһөммүн бу маннык аналлаах, маннык суоллаах-иистээх киһи эбиппин диэн. Мин бастаан утарылаһыы бөҕөтө буолбутум, сөпсөспөккөбүн, ылыммаккабын. Билигин буоллаҕына дьэ онтон ылыныы буолбутун кэннэ, кырдьык даҕаны туһалааҕы дьоҥҥо оҥоро сылдьабын диэммин, туһалаах өттүн көрбүппүн кэннэ ол онно дьэ үп-харчы арыллан барбыта. Ол иһин билигин эн идэҕэр эмиэ бу талбыт идэҕэр тугу кытары сөпсөспөккө сылдьаҕыный? Ол иһин идэҕин ылыммакка сылдьар буолаҥҥын, бэйэҥ дьарыккын сөбүлээн, астынан ылыммакка сылдьар буолаҥҥын, кими эрэ буруйдуу сылдьар буолаҥҥын дуу, ол идэни талбыккыттан хомойо сылдьар буолаҥҥын дуу, ол иһин үбүн-харчын эмиэ кырыымчыктык кэлэр. Биһиги харчыны элбэтээрибит бүгүн түмүстүбүт батта. Дьэ бары үлэлээ да үлэлээ, батта үлэлээ да үлэлээ, үлэлээ да үлэлээ. Дьэ онно ол үлэлээн-үлэлээн баран төһө хаччыланны? Бэйэҥ хаччыгыттан төһө астынаҕыный? Билигин баар да хооккуттан төһө астынаҕыный? Идэбин оҕолору батыһан үөрэххэ киирбитим, бэйэм билигин үлэм суох, мунуу-тэнии, буот. Мунар-тэнэр дьоннор, хамнастара хаччылара суох. Харчы туһунан ол иһин бүгүн уйулҕа өттүттэн элбэхтэ кэпсэтиэхпит. Тиийбэт суох, тоҕо хаччын суоҕун билиэҕин. Идэбин наһаа сөбүлүүбүн, билигин ИП арыйан үлэлии сылдьабын, ол эрээри өйүм-санаам уларыйара бытаан эбит, зона комфорта олох конца ыыппат. Ити зона комфорта диэни өссө төгүл эмиэ этэбин, эн зона комфорта буотаххын, эн зона привычного, үөрүйэх, үөрүйэх буолан хаалбыт зоналар олороҕун сөп. Зона комфорта диэн сөбүлэһэр инигин. Үлэлээн бүтэн пенсияҕа олоробун. Хантан киһи астынара кэлиэй? Аһа, бу Ольга Илларионованы мин өйдөөн көрдүм. Наһаа элбэх искэр астыныым суох. Олохтон дуоһуйуун астыныым суох. Ол иһин ол астымматаххын, ол дуоһуйбатаххын олоххуттан тапталы, астыныыны ылбатаххын билигин тас эйгэҕэ аан дойдуга хайдах проецируйда олороҕун, ол хайдах таһаара олороҕун, отугаҕын көрүн эрэ, ханнык тылларынан саҥараҕыный, ити астыныы, дуоһуйуу суоҕа итинник көстөр сөп. Тоҕо харчыны харчы аҕыйаҕый диэн. Үлэлээтэххэ харчы кэлэр буолбатах. Үлэлээтэххэ кэлэрин кэлэр. Ол эрээри ол оннук элбэх өлгөмнүк эн баҕарарыҥ курдук кэлбэт. Тоҕо диэн сынньалаҥа суох үлэлиир буолаҥҥын. Төһө сынньанары сатыыгыный? Төһө сынньанаҕыный бүгүн субуота күҥҥэ төһө сынньанаҕыный? Төһө былааннааххыный? Былаан баар дуо? Бэйэҕин билигин истинэн ис. Атын дьону кэтии-маныы олорбоккоҕун бэйэҕин истинэн ис. Аа, билигин салгыы төһө былааннааххыный олоххор? Төһө былааннааххыный? Былаан суох, дьиэ үлэтэ. Вот. Дьиэ үлэтэ уонна былаан ситимнэрэ суох. Дьиэ үлэтэ эмиэ былааннанар. Ити туох диэххэ сөбүй? Куотунуу диэххэ. Куотунуу, албаһырыы, ол дьиэ үлэлээх буоламмын мин былааным суох буолбатах. Киһи былааннаах буолан дьиэ үлэлээх, дьиэ үлэтин тутар. Вот, былааным баар, ону толорорго үп наада диэн. Былаан толорорго үп наада буолбатах. Былааны толорорго киһиэхэ бастатан туран былааны толоруу дисциплинэтэ суох буолар. Бэйэни билбэккэ. Былаан оҥорорго киһи бэйэтин билбэккэ эрэ, атын дьону үтүктэн дуу, атын киһиэхэ сөп түбэһиннэрэ сатаан дуу, олох хардыытыгар ыксаан дуу, ити туһунан кэпсэтиэхпит, ыксаан дуу, бэйэ тэтимин билбэт буолан былаанын атыннык оҥостон кэбиһэр. Эбэтэр бэйэни аһары үрдүктүк туттан, мин маны кыайыам, хотуом диэн туох да ынырык элбэх тугу хурунарый бэйэтигэр. Баҕа санааны хурунар. Олох матараас саҕа тёдоннуу, сүүстүү баҕа санааны хуруйан баран ону барытын сырсыакалаһыы, эккирэтиһии. Инньэ гынан киһи сынньаммат даҕаны, бэйэни билбэт даҕаны, бэйэтин билбэт киһи хайыырый? Былаанын сатаан ситиспэт, кыайбат-хоппот, ол иһин бүтэһигэр тиийэн бэйэтин мөҕүттэн барар. Бэйэтин мөҕүттэн барар, бэйэтигэр тоҕо мөҕүттэри итэҕэйбэт. Бэйэтин ис кыахтарыгар, күүстэригэр онно итэҕэйбэт кини төһөнү кыайарын, хоторун, отугатын билбэт буолан итэҕэйбэт буолар. Уонна ити эппитим курдук, киһи харчыны тоҕо сатаан элбэппэтий, тоҕо диэн билиитэ суох буолар. Харчы кэлэр сокуоннарын өссө билбэт буолар. Харчы хайдах гыннаххына кэлэрин, киһи харчыны хайдах оҥорорун, этэргэ дылы, биир даҕаны киһи урбаанньыт буолан, предприниматель буолан, харчылаах буолан сиэбигэр харчылаах төрөөбөтөҕө. Ийэ иһиттэн этэргэ дылы кошелегун Халабыраппытынан таххан кэлбэтэҕэ карточканан ыһыахтанан. Ити барыта эмиэ билииттэн-көрүүттэн кэлэр. Киһи биллэҕинэ, сатаатаҕына, уопутурдаҕына, ону кытары үөрэттэҕинэ. Бу манныкка сөбүлэһэҕит да? Мгм. Былааммын ыарыы ыста дии быйыл. Былааннаммыт туолааччыта суох, туох эрэ мэһэй баар буолар. Мгм, сөбүлэһэн. Билигин мунан хааллым улахан баҕа санаа сатаан туруоруммаппын, былаан баар бөҕө бу, үксэ хотон дьиэ, хотон дьиэ, былаан суох, былаан дьиэлэнии. Вот, ол иһин көрүн тоҕо хаччыгыт суоҕун, бу балар суох буоланнар. Киһи бастатан туран сатаан сынньаммат буолан, бэйэтигэр наар үлэни өрө, өрө тута сылдьар буолан, сынньанары көҥүллэммэт буолан, инньэ гынан киһи эстэн хаалар бүтэһигэр уонна ол эстибитин хайыырый? Кылын гыннарар, Батта, эбэтэр тугуй? Барытын айыкка киэр буолун диэн тоҕо ыһыллар, кыыһырар, өстүйэр, этиһэр, бомба курдук эстэр аттынааҕы дьонноругар сынньанары сатаабат буолар. Сатаан бэйэтин ньиэрбэтин, ис туругун сатаан сынньаппатах буолан сынньалаҥ диэн тугуй диэн сынньалаҥ диэн үгүс киһи өссө манна тыл туһунан этиэхпин баҕарабын. Сынньалаҥ диэн эһиги хайдах өйдүүгүтүй диэн. Үгүс киһи сынньалаҥ диэни хомойуох иһин оттон маннык диэн өйдөөн кэлбиппит батта. Төрөппүттэрбит инниктииллэр этэ сынньаннахтарына, бырааһынньыктаатахтарына, уруу буоллаҕына, юбилей буоллаҕына, ол иһин оҕо эрдэхтэн киһи тугуй бырааһынньык сынньалаҥ буолла даҕаны арыгы иһиэхтээхпин диэн өйдөбүлэ хаалан хаалар. Уонна ол оннук өйдөбүллэри тутуһан отто сынньанабын диир. Аһа. Ол сынньанарым буолла тугуй доруобуйаҕар, эккэр-сиҥҥэр барытыгар олоххор охсуулаах буолар. Хакаас бөҕөтө киһи куоттарар оннук гынан дии. Дьону да кытары сыһыанын мөлтүүр. Ити барыта киһи сынньанары биир өйдөбүл сыыһа өйдүүр буолар. Билигин мин уйулҕаһыт буоларым быһыытынан уйулҕа диэн тугуй диэн, һэп уйулҕа диэн аҥардас эн өйгүнэн эрэ өйдүүрүн буолбатах. Уйулҕа диэн киһи санаата, киһи кэтэх өйө. Билигин хараххытын симин, хараххын сим, Мгм. Хараххын билигин сим. Хараххын сим уонна хараххын симэн бараҥҥын мин сынньанабын диэҥҥин көр. Ханнык образ эйиэхэ көстөрүй, ханнык санаа эйиэхэ кэлэрий? Бастакы кэлбит санаан. Сынньалаҥ диэтэххэ эйиэхэ туох көстөрүй? Мгм. Муора. Эп. Өссө кимиэхэ муора тас дойду срочно сытыы уу медитация сайын муора муора көһүннэ соҕуруу муора көстөр Ааһа, сайын айылҕа Ааһа, үксүгүтүгэр муора, песок, тас дойду буолла спокойно айылҕа. Ити билигин быһаарыым сөп. Соҕуруу. Ити наһаа уйулҕаҕыт сылайбыт дьоннор олор муораны көрөҕүт. Ханна эрэ куотуоххутун баҕараҕыт бэйэҕититтэн, билиҥҥи олоххутуттан. Сынньамматаҕы ону көрдөрөр. Сынньалаҥ диэн муора буолбатах, сынньалаҥ диэн тас дойду буолбатах. Сынньалаҥ диэн бастатан туран бэйэни таптааһын. Сынньалаҥ диэн бастатан туран бэйэни харыстааһын. Хайдах бэйэҕин харыстанаҕын? Ким сатыырый бэйэтин харыстанары? Бэйэни кэмиттэн кэмигэр утутары, тугу да гыммакка сытары, буруйдаммакка эрэ. Оннук бар да. Чуумпуруу, соҕотох буолуу, биир да тыаһа-ууһа суох, киһитэ суох, оҕото суох, кэргэнэ суох киһи бэйэтэ бэйэтин кытары чуумпуруута, сынньаныы диэн. Эн бэйэн ис эйгэҕэр киирэрин. Хаһан бүтэһигин бэйэн ис эйгэҕин истибиккиний? Бэйэн бэйэҕин кытары соҕотох хаһан буолбуккунуй? Буо, тугу да гыймакка, не дай Боже, суох. Вот тревога үрдүүр. Ити сынньалаҥ суоҕун ону көрдөрөр. Ити хантан кэлбитий ити тревога? Ити тревога баар буолан, эн үбүн-харчын кэлэн испэт. Ити тревога куруук эйиигин как белка в колесе тииҥ курдук сылдьаҕын. Онтон дьиҥ харчы кэлэр уоскулаҥҥа, уоскуйбут киһиэхэ. Уоскуйбут киһи сааһыламмыт киһиэхэ. Өйүнэн, санаатынан сааһыламмыт, уоскуйбут киһи ол киһи уоскулан туруҥуттан, бэйэни билэн туран, бэйэтигэр сөптөөх былааны оҥоһуннаҕына. Итирдик биир кэм өрө мөхсө сылдьаҥҥын, сүүрэкэлии сылдьаҥҥын, бииртэн бииргэ баҕара сылдьаҥҥын, то саҥа платье, то ипотека, то муораҕа барыы, атын дойдуга барыы. Итинник сылдьан киһи хаччыны оҥорбот. Харчы итиннэ суох. Ыраатта сайын. Наһаа өр утуйдахпына, өр сыттахпына туох баарын барыта ыалдьан турар. Вот именно итиннэ наһаа өр диэҥҥэ. Хас биирдии киһи бэйэтэ этэ-сиинэ, ньиэрбинэй систиэмэтэ, өйө-санаата оннугар кэлэр, ол аата нууччалыы эттэххэ восстановись гынар тэтимнээх. Киһи бэйэтин тэтимин билбэт буоллаҕына, киһи бэйэтин истинэрин билбэт буоллаҕына, ол онно ыгыллыы, туйтарыы, ити тревожное состояниелар эбэтэр төттөрүтүн сатаан сылай сынньаммат киһи соҕотохсуйууттан куттанар. Кимиэхэ соҕотохсуйууттан куттаныы баарый? Сатаан соҕотоҕун ким хаалбатый? Бу таах сытарбын сөбүлээбэппин диэн Светлана эйиигин эмиэ хаһан эрэ инньэ диэн эппит буоланнар, бу кыыс таах сытта диэн. Сөп. Ити сэбиэскэй кэмнээҕи иитии киһини төрүт сытыарбаттар, биир кэм өрө мөҕүһүннэрэн хамсата сылдьар, сүөһү курдук үүрэ сылдьыы, дьаһайыы, итини гынан, маны гынан, пятилетка былаана, стахановецтар. Ол содула киһиэхэ хаалан-хаалан киһи отукатын сатаан сааһыламмат. Билигин өйдөөн көрүн эрэ өссө биири ыйытыахпын баҕарабын. Ким дьиэтигэр бэйэтигэр былааннанар, сааһыланар, бэйэтэ бэйэтин кытары хаалар сирдээҕий? Эн үлэлиир кабинеттааххын дуу, эбэтэр бу айыыларга үҥэр-сүктэр бэйэн муннуктааххын дуу, бэйэни иһиллэнэр, бэйэн бэйэҕин кытары эйиэхэ төһө чуҥкугуй? Төһө чуҥкуйаҕыный бэйэҕиттэн? Миэхэ баар. Соҕотох олорохпун олус баҕарабын, сиэннэр кыыһым сэниэбин эстилэр, суох бу, суох бу оннук, суох соҕотохсуйуу таптыыбын, инбэлииттэр эрэ сыталлар диэн иитиллибиппит, буот, чуумпуну олох сөбүлээбэппин, Буот. Киһи кэмиттэн кэмигэр Аһа, таах сыттахпына дьонум мөҕүллэр этэ. Аһа. Ити биһиги иитиллэр саҕана сэбиэскэй кэмҥэ ити итэҕэл суоҕа, киһи бэйэтин истинэр диэн тугун билбэт буолан, киһи чувствотын истинэр, киһи кутун истинэр, ийэ кутун истинэр, санаатын сааһылыыр диэн өйдөбүллэр суох буоланнар, үгүс киһи баччааҥҥа дылы кыһалҕалаахтык олорор. Кыһалҕаҕыт төрдө итиннэ сылдьар: сынньалаҥы сыыһа өйдөөһүҥҥэ. Сынньалаҥ диэн тылы хас биирдии киһи тус-туһунан көрө сылдьарыгар. Киһи бэйэтэ бэйэтин кытары истиммэтигэр, бэйэтин бэйэтин кытары үлэлэспэтигэр миэхэ бу санаам туга этэрий диэн, ол аата нууччалыы өссө интуиция диэҥҥин. Эн бэйэн аналгын, предназначениеҕын бары сэрэйдэхпинэ нумерологка сылдьыбыт буолуохтааххыт, бассыыга сылдьыбыт буолуохтааххыт, астрологияҕытын били туоххутун көрөр буолуохтааххыт, зодиактаргытын, гороскопкутун. Уонна син биир бэйэни ким да истибэт. Ааҕан баран өй кирдибитинэн бара турар дии. Ол түмүгэр харчы суох. Иэс киирии, кредит, ыарыы, кыһалҕа, этиһии, мөккүһүү, баайсыы, өстөһүү, кэлэйии, буруйдааһын, буруйданыы. Бу барыта төрдө итиннэ сылдьар. Киһи уоскуйдаҕына чуумпурар, чуумпурдаҕына сааһыланар дии саныыбын. Вот, оннук. Туох барыта былаантан, туох барыта сааһыланыыттан кэлэр. Аны ол сааһыланарга эн бэйэҕин чопчу билэр буоллаххына. Манна критическэй ошибка ханна тахсыбытый диэн, ханна сыыспыккыный, алҕаһаабыккыный диэн. Уйулҕаҕа. Киһи этэ-сиинэ даҕаны бу көрдөрөбүн алдьаттаҕына, инбэлиит буоллаҕына, кини уйулҕата бөҕө буоллаҕына, кини син биир тугуй, үлэлээн-хамсаан, өйүнэн-санаатынан харчылаһар. Кини кыһалҕата суох буолуоҕа. Эт-сиин өттүгэр кыһалҕалаах буолуо, ол эрээри өйө-санаата, уйулҕата бөҕөх киһи үлэлиэ-хамсыа. Онтон туох барыта баара баар. Оҕото, кэргэнэ, дьиэтэ-уота, үлэтэ, аймахтара, доҕотторо бааллар. Ол эрээри уйулҕатынан оҕустарыылаах киһи, уйулҕатыгар эчэйии ылбыт киһи Кини куруук кыһалҕалаах буолуоҕа. Кини олоҕо куруук маннык түөрэ-лаҥкы түһүү-тахсыы, киирии туох этэ американские горки курдук. Ол иһин критическэй ошибка тахсар уйулҕаҕа, уйулҕа кэһиллиитэ. Тоҕо киһи уйулҕата сүрүнүй диэн. Уйулҕа диэн биһиги чувстволарбыт, хас биирдии киһи биһи чувстволардаахпыт. Билигин бу звукпут эхолаах паайа буолбутугар, звукпут ити тахсан биэрбэтэҕэр ханнык эйиэхэ чувстволар кэлбиттэрэ? Кимиэхэ ханнык чувстволар, туруктар киирэн тахсыбыттара? Бэйэҕит туруктаргытын суруйун эрэ билигин. Эйэхалаах паай буолбутугар эйиэхэ ханнык чувство кэлбитэ? Кыйаханыы кимиэхэ баарай? Буруйдааһын кимиэхэ баарай? Мөҕүттүү кимиэхэ баарай? Миэхэ кыһыйыы киирэн тахсыбыта эһэ. Бу эфирбит табыллыбат буолла диэммин, испэр туран эрэммин кыйахаммытым, кыһыйыы баара. Мөккүспэппин. Аха. Барытын эрдэттэн бэрэбиэркэлээбит, барытын эрдэттэн бу сарсыарда техническэй өттүн барытын боруобалаан көрбүт курдук этибит, онно тоҕо маннык буолан хаалла диэммин. Мин үксүгэр наар сонно тута бэйэбэр тоҕо диэн боппуруоһу туруорбутунан барабын. Ааһа, чэ бээ, кэнники да көрүөм диэн киирбитэ, кэтэспитим налыччы, кэбис, кэлин көрүөм диэн. Аһа, оо, буолумаары гынна хомойуу, аһа, ньиэрбэ, күүтүү, куттал холбоммот буоллар, куйаар бэлэмэ суох буолбуккун диэн санаа киирэн ылта, кэтэһии, оо, хайдах маннык буолла диэн чуҥкуруу, мин олох спокойно кэтэспитим, ыксаабатаҕым, кыратык кыйахаммытым, аһа, Терпимо күүппүтүм, энергия биэрбит киһи диэн кэтэһии киирбитэ. Кэм мин истээри гыммытым диэн көр бу Винокурова Варвараҕа бэйэни мөҕүттүү. Туох эрэ буолбутугар бэйэни мөҕүттүү, бэйэни буруйданыы. Бу буруйданыы сылдьа суруйан кэбис эрэ Варвара эйиэхэ буруйданыы баарын. Аһа, кэтэһии баара аныгыскыга сатаныа диэн үчүгэй ити. Аһа, куттал, кутталлаах дьоннор эмиэ кутталгытын суруйуҥ, кыйаханыыгытын, раздражениеҕытын сурунун. Аха. Ханна бу негативнай эмоциялар бааллар даҕаны, холобура, ити раздражение, кыйаханыы, куттал, буруйданыы, атын киһини буруйдааһын, хомойуу, итилэр баар буоланнар, үп-харчы сүүрээнэ сабыллар. Биһиги барыта бары чувствобытынан олоробут. Чувство сүрүн. Эп, киһи кыйаханан, кыыһыран хайыырый? Ол чувствотын сатаан уйбакка, Ыксыыр, тиэтэйэр, билигин мин холобура Зумҥа көһүөххэйин игин диэммин хайаабыппыный, ыксаан тиэтэйэн ылбытым дии. Ол иһин биһиги үппүт-харчыбыт сүүрээнэ итиннэ сылдьар, уйулҕабытыгар сылдьар. Мгм. Эрэл баар этэ сатаныа диэн, айуу атыны суруйан ыытар эбит диим, мин хойутуу киирбитим хойутаатым диэн ыксаан киирбитим миэхэ эрэ быһыылаах дии санаатым, истиэт буоллум дии санаабытым. Ааһа, ыксал. Ол иһин биһиги аа, мгм. Ол иһин биһиги хас биирдии киһи бу хайдах-туох тустуулардаахпытыттан ол онтон тутулуктаах. Биһиги бу быһаарыныы ылынарбыт, олохпутугар таларбыт. Улахан киһи талары сатыыр. Ол таларыгар буллаҕына кини бэйэтин истинэн, билигин мин ханнык чувствоҕа турабыный диэн. Билигин бэйэбин ити истинэ тураммын миэхэ кыйаханыы тиийэн кэллэ диэммин ол чувствобун сонно тута бэйэбэр тутан ылар. Аһа, миэхэ интернет мөлтөөбүт, хаарыан вебинары куоттардым дии санаабытым. Аһа, ол иһин бэйэҕин бу кэмҥэ хайдах чувствуйдуурун ол сүрүн. Сөп? Төһө харчыны көрдүүрбүн билбэппин диир киһи кутталга сылдьар. Холобура, бу чувстволар тустарынан бу атыы оҥороору гыннаххына дии, кимиэхэ бу маннык баарый диэммин бу холобурдары хайыыбын сир. Эн кимиэхэ эрэ өҥө оҥороҕун, табааргын атыылыыгын, атыылаары гыннахха кимиэхэ куттал тиийэн кэлэрий? Сатаан сыанаҕын эппэккин, төһө харчыны көрдүүргүн билбэккин, кимиэхэ оннук баарый плюстарда туруорун. Мгм. Буот. Көрдүгүт, ити аҥардас куттал чувствота. Эн үпкүн-харчыгын, атыыгын саба сылдьар. Куттанар киһи харчыта суох. Эн харчын ол ким эрэ государство дуу, тэрилтэ дуу, кэргэнин дуу, дьүөгэн дуу биэрбэт буолбатах эбэтэр аймахтарын дуу. Эн кутталын ол хаччыны аҕалбат. Салҕыы, чэ сыанатын бэйэҥ этээр диэн, кимиэхэ итинник баарый? Хаска оҥороҕун диэн ыйыттахтарына, чэ сыанатын бэйэн этээр, бэйэҥ көрөргүнэн төлөһөөр. Кимиэхэ итинник баарый? Ити эмиэ куттал сылдьар. Тоҕо кутталый? Мин аны наһаа үрдүк сыананы этэн кэбистэхпинэ, бу киһи аккаастыаҕа. Эбэтэр мин наһаа үрдүк сыананы этэн кэбистэхпинэ, мин куһаҕан кыыс буолуом, куһаҕан дьахтар буолуом, миигин туоратыахтара. Туоратыллыы эчэйиитэ. Ол куттала сылдьар. Туох эрэ диэхтэрэ. Кимиэхэ оннук баарый? Да, да, сөбүлэһии. Буот, хаччын тоҕо суоҕуй, өйдөөн иһэҕин билигин? Салҕыы, сыанабын үрдэтэрбин толлобун. Кимиэхэ оннук баары, сыанатын үрдэтэрин толлор. Олох точку. Ол иһэтэбит, уйулҕа бастакы. Эн төһөлөөх да идэлээх, үөрэхтээх буол, эн чувствон бастакы. Өйүн-санаан буолбатах, чувство бастакы. Чувствоны уларыттахпытына, чувствоны кытары үлэлэстэхпитинэ, оччоҕуна туох барыта арыллар, силигилии үүнэр. Мин эмиэ наһаа куттанар этим. Сыанабын үрдэтэрбин наһаа куттанар этим. Эмиэ бу видеонан дьарыгыра сылдьаммын бизнесменнэргэ иннэ диир этим. Чэ сыанатын бэйэҕит этээриҥ диир этим. Ырыаһыттарга клипигин уһуларбар сыанабын үрдэтэрбин наһаа толлор этим. За спиной саҥарыахтара диэн, туох эрэ диэхтэрэ диэн. Вот. Аны дьон туох эрэ диэҕэ сатаабат эрээри диэн буруйдуохтара диэн бу манна синдром самозванца диэн баар үксүгүт истибитэ буолуо итини. Мин уопутум суох, үөрэҕим тиийбэт, билиим тиийбэт диэн буруйданыы сонно тута бу эфир холбоммотоҕор арааһа мин хойутааммын холбоммото быһыылаах диэн буруйу барытын тугуй бэйэҕэ сүктэн кэбиһии. Аа, Куруук буруйданар киһи хаччыта суох. Уопсайынан харчыны бу куттал, буруйданыы, хомойуу, кыбыстыы бу туруктар аҕалбаттар. Кэмсинии, кэлэйии ити туруктар аҕалбаттар. Сурунардаах олорор инигит, суруна олорор инигит. Мм. Вот. Хаччын тоҕо суоҕун биллин. Ааһа, Виктория доставка оҥоробун, сыанабын бэйэм эрэбин, сыанабын бэйэм этэбин быһылаах. Урут куттанар этим, билигин суох. Билигин сыанаҕын этэр буолбутун кэннэ хаччын үрдээтэ да. Например, туорду боростуойдук оҥоробун диэн куттал, оннук. Куорат атын маастардарыттан мөлтөхпүн диэн. Миэхэ эмиэ куттал баара саҕалыырбар уйулҕаһыт быһыытынан психологтар элбэхтэр, уйулҕаһыттар элбэхтэр диэн онно бу билигин мин саҥа бу идэбинэн үлэлээн иһэммин бэйэм айдарыыбын саҥардыы ыламмын туттан иһэммин маннык бэйэбин эмиэ таһаараммын кэпсээтэхпинэ диэммин бастаан толлуу баара, куттал баара киһи итини ааһар. Эмиэ ньымалары билэр буолан, хайдах кутталы аһардары, хайдах толлууну аһардары, итини барытын эмиэ киһи хайдах ону ааһар судургу ньымалары билэр буоллаҕына аһардар. Вот, атыттары эмиэ көрүн. Ханнык кутталлар өссө баалларын манна өссө эбэн биэриэххитин сөбүй? Сөп. Аны бизнеска баран хааллахпына, хараҕар хачча кыбыллыбыт диэҕэ диэн, олоҕум барыта үлэ буолан хаалыаҕа. Оччоҕуна дьиэ кэргэммэр бириэмэ аныам суоҕа, оҕолорбун көрүөм суоҕа, оҕолорбор бириэмэ аныам суоҕа, кэргэним куруук кыыһыра сылдьыаҕа диэн, кэргэн кыыһырарын барытын тугу бэйэҕэ сүктэн кэбиһии, буруйданыы. Кэргэним баҕар төрүт атынтан кыыһыран кыйаханан кэлбитин, ой дьэ мин ити үлэҕэ тахсаммын кыыһыра сылдьар буолла диэн ыйыппакка эрэ. Хаччылаах киһи мошенник, үспүкүлээн диэн бу куттал, мунаахсыйыы. Харчылаах киһи диэн тугун билбэт буолан, харчылаах киһи диэн талары сатыыр, сүрдээх элбэх талыылаах, олоҕо, харчылаах дьоннор олохторо комфортнайдар. Билигин көрүн, уйулҕабын сааһылана иликпинэ уонна уйулҕабын сааһыламмытым кэннэ. Атыылыырбын олох сөбүлээбэппин. Тоҕо сөбүлээбэккин эмиэ атыы туһунан эйиэхэ куһаҕан иҥэриини киллэрбит буолан, куһаҕан кыыс буолумаарыгын. Атыыһыттар туохтарый? Эт эрэ билигин миэхэ баһаалыста Елена буһуруйбут киһи. Эн санааҕар атыылыыр дьоннор хайдах дьонноруй? Аха, Дария Семенова махтал сыанаҕа тахсарыттан куттанар этим билигин үөрэнэ сыанаҕа спокойно сылдьабын диэн астык уларыйыы Аха, Москваҕа олоробун билигин кыбыстыбакка сыанабын этэбин вот Ити сылдьар. Ол иһин маннык вебинардарга элбэх киһилээх түмсүүлэргэ сылдьан киһи киһиттэн үөрэнэр, киһи киһи холобурун ылан онно үөрэнэр. Билигин аны бу икки докторы көрүн, бу икки киһитигэр бу кыһыл куркалааҕа эмиэ уйулҕаһыппын диир, эмиэ мин даардаахпын диир. Эп онно отукатын ол daардааҕыттан кыбыстар, онно ол кыбыстан арыгы испит эрэ кэмигэр кэпсиир чугас дьонугар. Уонна бу маҥан баттаҕын уһаппыт маҥан таҥастаах күн тыгайык турар. Уйулҕаһыт быһыытынан хайаларыгар эн харчы төлөөҥҥүн кини өҥөтүнэн туһаныан этэй. Билигин бу биирэ бастакы буоллун. Бу бастакытыгар дуу, бу иккиһигэр дуу сыыпарата туруор. Хайатыгар эн харчы төлүөн этэй. Уйулҕаһыт быһыытынан кэлэҥҥин кини өҥөтүн туһаныан этэй. Бастакыга ду, иккискэ ду? Бастакыга. Мин урут кэргэним атыылыы сатыыр эрдэҕинэ үспүкүлээн курдук сананар этим, онон атыы кэллэ диэн дьоҥҥо эппэт этим, буот, куттал баар буолан. Аһа, бастакы, бастакы, бастакы. Тоҕо иккискэ барбатыгытый? Иккис эмиэ уларыйбатаҕа, кини тугуй, иккискэ эмиэ даардаах, айдарыылаах. Иккис саарбах баҕайы дии. Вот! Бастакыга хаччы төлүөтүгүт, иккискэ буоллаҕына хаччы төлөөбөккүт. Тоҕо? Саарбах баҕайы. Ол аата тугуй? Хаччы ханна баарый? Ким суруйарый? Вот, иккис итэҕэлэ суох. Таҥаһа мөлтөх, дьүһүнэ мөлтөх, дьүһүнэ соччото суох. Барахханы, тас көстүүтэ мөлтөх. Барахханы ньии. Вот, итиннэ сылдьар. Итэҕэл. Хаччы баар, итэҕэйэр сиргэ. Хаччы баар, итэҕэйэр буоллахха. Бу икки сыыпаралаах кыыскыт ити ону баара. Итиннэ миллионерша эмиэ турар, итиннэ Алросалар игин киинэлэрин оҥорон турар. Ааттаах-суоллаах режиссер турар. Былдьаһыкка сылдьар режиссер турар. Вот, неувереннай көстүүлээх. Бэйэтигэр эрэлэ суох киһиэхэ хаччыта суох. Мин маннык тас дьүһүннээх сылдьаммын, бэйэбэр эрэлэ суох сылдьаммын, бэйэм даарбын ылыммакка сылдьаммын, бэйэм ис кыахпын арыйбакка сылдьаммын уонна отукабыттан куттана сылдьаммын, эс ама мин маннык удаҕан буолуом дуо, эс ама мин манныгы быһаарар киһи буолуом дуо диэммин, бэйэм күүспэр бэйэм ону ылыммакка сылдьаммын, хаччыбын барытын тугуй саба сылдьыбытым. Хаччым сүүрээнин саба сылдьан, олох күүһүнэн өлөн-тиллэн. Арыгылыы-арыгылыы сынньаммакка эрэ олох эт-сиин, өй, күүс үлэтинэн били күүһүлээн, бэйэни күүһүлээн үлэлээһин түмүгэр ол хаччыны аҕалабын. Онтон билигин бастакыга буллаҕына итэҕэйиинэн, эрэлинэн, увереннай буолуунан хаччы бэйэтэ кэлэ турар. Ол иһин хайдах буолуохха нааданый хаччы кэлэр гына? Мгм. Иккискэ мин барабын но мигэргэтиитэ суох харчытын атыҥҥа туттуо диэн. Буот! Харчытын арыгылаан сиэн аһаан биһиэҕэ диэн. Айыы күллүм аҕай. Аһа. Оҕом эмиэ бастакы дии. Неувереннай көстүүлээх. Эрэлэ суох киһиэхэ харчы кэлбэт. Тоҕо? Тоҕо диэн харчы киһиттэн кэлэр. Харчы бэйэтэ халлаантан түһэн кэлбэт, харчы каассаттан кэлбэт, харчы тумбочкаттан кэлбэт, харчы тардыыттан ду кошелектан ду ылбаккын батта тардартан ду батта кошелектан ылбаккын. Харчыны киһи биэрэр. Киһи буоллаҕына чувствотынан эйиэхэ биэрэр. Итэҕэйэр буоллаҕына биэрэр. Киһи итэҕэйэр киһитигэр харчыны биэрэр. Итэҕэйбэт киһитигэр харчыны биэрбэт. Оннук батта. Ол иһин билигин эмиэ бэйэҕин санаа. Эн дьоҥҥо төһө итэҕэллээххиний? Төһө эйиэхэ дьоннор итэҕэйэллэрий? Төһө бэйэн увереннайгыный? Саҥаҕынан, туттаргынан-хаптаргынан, дьүһүҥҥүнэн-бодоҕунан эн тас эйгэҕэ ханнык информацияны таска дьоҥҥо көрдөрө сылдьаҕыный, биэрэ сылдьаҕыный? Таска дьоҥҥо эн бэйэн тускунан ханнык информацияны телевидениеҕэ үлэлээбит буоламмын ол тылы туттабын, транслируйдуу сылдьаҕыный? Вот, билбэппин. Не уверена в себе. Дьэ, ага, я в себе не уверена, дьоҥҥо эрэлим намыһах. Ол иһин харчын суох, ол иһин кыһалҕаҕа олороҕун. Ол иһин бүгүҥҥү вебинарга киирэн олороҕун. Хайдаҕый бу маннык инсайт? Инсайт диэн ол аата маннык саҥа санаа. Дьэ, санаа кэллэ. Үлэлэспит киһи но хайдах эрэ. Самооценка хайдах үрдэтэбит? Вот, өрүү вопрос. Самооценканы хайдах үрдэтэбит? Билигин дьэ ол туһунан кэпсэтиэхпит. Киирэн инсайт. Работа над собой. Чуточку эрэ кэллэ, но кэллэ. Чуточку, но кэллэ. Биһиги тоҕо бэйэбитигэр эрэлэ суохпутуй диэн, тоҕо киһи самооценката намыһаҕый диэн, тоҕо диэн хас биирдии киһиэхэ оҕо сааһыгар, улаатар кэмигэр кинини хааччахтыы ииппит буоланнар, кинини көҥүлэ суох ииппит буоланнар, кини кынаттарын сарбыйан кэбиспит буоланнар, кини тапталыгар манна наһаа улахан хомойуулаах буолар. Сүрэҕэ хомойуунан сабыллан хаалбыт буолар. Киһи үгүс элбэх хааччахтардаах буолар. Ханнык хааччахтар бааллар диэн. Бу эн ис кыаххын ракета курдук өрө көтөргүн хаппахтаан кэбиспит буоланнар. Ханныгынан хаппахтаан кэбиһэллэрий? Киһини туох көтүппэтий? Эн хааччахтарын ханныктар баалларый? Оҥорума. Оҥорума уур. Тыытыма. Киһи киэнин тыытыма. Ийэҥ киэнин тыытыма. Кирдээх баайтах суйбуккун муостаҕын сууйума аны. Бэйэм сууйуоҕум. Лахсыйыма. Ону маны түөһэҥкини саҥарыма. Барытыгар эн аҕай буолума. Дьон курдук оҥорон иһиий. Киэр буол. Аллааҕымсыйыма, эн да этиитэ суох быһаарынан олорбуппут. Эн да быһаарыыта суох олоруохпут. Эйигинэ да суох быһаарыахтара. Кииримэ онно. Дьон түрүгэр һыбыт. Моя хата с краю. Харчылаах дьон маҕалайдара туолбат. Аҕал эрэ бэйэм оҥоруоҕум. Ыаллар оҕолоро буоллар, кэрэлэрэ, ыраастара, үчүгэйдэрэ биһиэнэ буоллаҕына бу сыыҥ-сырааҥ, тугу да сатаабат, күн ортотугар дылы утуйар. Тугу да сатаабат эрээригин. Хараҕар хаччы кыбыллыбыт. Толкуйдаабыта буола турума этэллэрин отто оҥорон иһиий. Туох акаарыный да бу оҕо? Акаары оҕону төрөппүппүн да хайдах да аҕатын курдук акаары быһыылаах. Ийэтин курдук идиотка быһыылаах. Бары үспүкүлээттэр. Сэрэн ол бараа вебинардарга кииримэ, харчыгын эрэ сүүрүктээн ылыахтара. Чэ кытаат, кытаат, өйдөөҕүмсүй. Инник курдук хааччахтар ханныктар баалларый? Төһө оҕо эрдэххинэ маннык тыллары истибиккиний? Итилэри туттабын. Ол бэйэм эмиэ туттабын эбит дии. Күн оройо буолла ыал ийэтэ утуйа сытар. Буот, буруйдааһын. Истэн бөҕө, барыта баар, элбэхтэ. Буот, ити хааччахтарбыт бу тута сылдьаллар. Биһиги куппутун, биһиги санаабытын, айар дьоҕурбутун ис көҥүлдэнэр ол барыта. Олоххо астына олорор дуоһуйуубутун барытын тугуй? Санаа барытын тыл ыбылы хам тута сылдьар, хааччахтыы сылдьар, ыарыылаах оҥоро сылдьар. Бу балартан киһи босхолонноҕуна биирдэ эрэ үбэ-харчыта үрдүүр. Билигин миэхэ үөрэҕи ааспыт, билигин даҕаны үөрэнэ сылдьар Данилова Саргыны ыҥырыахпын баҕарабын. Кини бэйэтэ хайдах тугу билбитин-көрбүтүн, хайдах аһардыбытын санаатын үллэстиэҕэ. Данилова Саргы 38 саастаах, Зумҥа киирдэн иги дьиэ кэргэннээхпин, биир оҕолоохпун, үрдүк үөрэхтээхпин, геолог идэлээхпин, Айхал бөһүөлэккэ олоробун диэн. Билигин бу интернет ситимэ баар буолан олус үчүгэй диэн хантан баҕарар биһиги ситимнэһэр кыахтаахпыт батта. Эрэл үөрэххэ миэхэ дьарыктана кэлэригэр А точката, ис эйгэтэ, санаа тууйуллуута, чуҥкуйуу, кут эчэйиилэрэ, аҕаҕа хом санаа, тас эйгэтэ. Сөбүлээбэт үлэ, сөбүлээбэт сиргэ олоруу, день сурка, элбэх оҕолоох ийэ буолар баҕа санаа, эрбин кытары сыһыан ыараханнардаах, күннээҕинэн олоруу, туох да былаана суох батта. Билигин үөрэнэн, дьарыктанан баран бу точка ис эйгэ чээтим, уоскуйдум. Бэйэм олохпор эппиэтинэс ыллым, ол аата санааларбын хонтуруоллуубун, кими да буруйдаабаппын, дьонтон куйаартан эрэйэн бүттүм. Төлкөбүн биллим, куппун эмтээтим уонна куту хайдах үлэлэһэргэ ньымалары биллим. Аҕабын, өбүгэлэрбин ылынным, эрбин кытта сыһыан уларыйда, кармабын биллим, итэҕэлгэ кэллим, инникибэр эрэл. Дьэрэ, уонна Саргы көһүн эрэ, саҥа эрэ холбоо эрэ. Ити кинен бастакы эрэлбэр эрэл алтыска киирбитим уонна үөрэммитим. Ол үөрэнэн бараммын мин төлкө диэн тугун билбитим. Бэйэм төлкөбүн көрбүтүм. Ону мин холобура бэйэм то быһаарыныылаах киһи буллаҕым дии. Олохпун быһаарыныахпын сөп уну олохпун он уларыттан баран барыахпын сөп этэ. Ол гынан баран, ол төлкөм иһин миэхэ эргийэн тиийэн кэлиэхтээх этэ иһин биир. Оройбун хаайыахтаах этэ диир курдук. Да, уонна сыһыан диэни билбитим. Сыһыаны билбэтим эбитэ буоллар мин наһаа ыараханнык бэйэбэр уонна чугас дьоммор наһаа ыараханнык бу уларыйыыбын аһардыам этэ. Тохуна олоҕу уларытааһын диэн бу мин эрэ олоҕум буолбатах. Мин оҕолоохпун, олоҕум оҕом олоҕо, эрим олоҕо, мин дьүөгэлэрим, мин үлэлиир дьоннорум да олохторо диир курдук. Оннук. Ол иһин барыта уларыйар, ол иһин билигин билим спокойно барыта кэминэн баран иһэр диир курдук. Ыарыылаах буолбатах диир курдук. Холкутук. Аха, более спокойно аха. Аха. Оннук уонна билим туох диэни билбитим. Кут эчэйиитэ диэн. Мин кут эчэйиилээхпин дии санаабат этим. Тохно кут эчэйиинэн киһи билбэт, киһи ону чувствуйдуур эрэ иһигэр. Туох эрэ искэр маннык долгуйар, уна игин баттыыр, санааҕын баттыыр игин курдук. Уна этэллэр дии киһи санаа кулута диэн. Оннук буолбатах эбит. Эн ол санаа эн эн санааларыҥ диир курдук. Эн эн санааларыҥ, онон бэйэҥ управляйдыаххын сөп диир курдук санааларгынан. Ол иһин бастакы эрэлгэ оннук диэни билбитим уонна ол били астрологияны үөрэннэҕим дьэ. Ону ол учууталым былааны удалаайаппыта киһи олоҕор үс чаастан турар диэбитэ. Эн биһиэхэ эмиэ оннук диэбитиҥ дии. Бастакыта былаана божественная удача диэн. Улаата айыылартан кэлбит удача кутуҥ диэн. Онтон иккис человеческая удача. Ол фэншуй диэбитэ. Ол эн окружениеҥ диэбитэ. Бэйигин тулалыыр дьоннор. Ол эрэн мин ону билбэт этим. Бу үөрэххэ киирэн баран билбитим. Ол төлкө диэн эбит. Сахалыыта төлкө, окружение. Уонна эн бэйэҥ төбөҥ. Аха, итиннэ этэн кэбиһим сөп. Билигин үгүс киһи бэйэтэ мунан, көрдьөнөн ити араас туохтары көрдүүр. Бу холобура буддийскай да буоллун, кытай да үөрэҕэ буоллун, атын омуктар үөрэхтэрин көрдөөһүн баар. Сөп. Онтон дьиҥинэ була ити үөрэхтэр барыта биһиэхэ сахаларга баар. Ити төлкөбүт буоллун, дьылҕабыт буоллун, таҥхабыт буоллун, ити барыта сахаларга баар сөп. Ол ону били биһиэнэ буолла сахалар кэннэрэ сааһыламматах буолан, ол иһин биһиги ону били туох курдук көрбөппүт, итэҕэл да курдук көрбөппүт сааһыланыыта суох буолан дии. Ол иһин атын үөрэхтэри сааһыламмыт, кинигэҕэ киирбит, барыта өйдөнөр гына быһаарыллыбыт ол оннук үөрэхтэргэ бара сатыыбыт. Били баар хиригэр диэбит курдук. Оннук Оннук билии оннук. көрдөрбүт. Аха, онно били кут первичный эбит. Тохана киһи тас олоҕо улахан тугу даҕаны быһаар ыл ото быһаарыны көрдөрбөт. Холор мин олоҕум тастан көрдөххүнэ үчүгэй буоллаҕа дии. Мин дьиэ кэргэннээхпин, үчүгэй үлэлээхпин, барыта баар курдук да. Ону мин олохпор холобура мин тастыҥ да бырааттааҕа этим. Кини холобура эмиэ олоххо барыта үчүгэй этэ. Ону эдэр сааһыгар барбыта. Доруобай, кыраһыабай, красавчик деп киһи барыта кини сөбүлүүр. Дьиэлээх уоттаах, дьиэ кэргэннээх, оҕолоох наһаа үчүгэй дьиэ кэргэннээх, оҕотун наһаа таптыыр, но баран хаалбыта. Бэйэтин дьаһаммыта. Дьүөгэлээх этим. Кини кыраһаабысса иккис үрдүк үөрэҕэ үөрэнэ сылдьыбыта. Наһаа үчүгэй үлэлээх этэ. Эмиэ баран хаалбыта. Тоҕо? Туохна кинилэр кута чиһиилээх буоланнар диэн курдук. Ол иһин бу билигин онтон иккис эрэлбэр киирэрбэр булаҕына мин билин эрэл хэттис үөрэнэ сылдьабын. Онно булаҕына хайаабытым. Онно темаларын булаҕына хайаабытым. Ымсыырбытым. Туохна атын темалар бааллар да. Эрэл алтыска оннук темалар суохтар да. Уонна була мин биллэҕим дьуккутум эчэйиилээхпин, уонна бэйэм былааннаахпын, финансовай да былааннаахпын, уонна маннык куйаарда энергиятынан көрөбүн булаҕа диэн. Мин былааны туох диэн аабытым, хайысхаҕа киириэхпин сөбөбүттэн талбытым бэйэбэр. Оннук сөп тоҕус сөп, уонна викториналар бааллар дии. Викторина кыйыаҕым, эмтэниэҕим дии санаабытым консультацияларга сөп. Онтон маннык же вебинарга олорбутум, истибитим уонна өйдөөбөккө да хаалбытым. Ыламмын булааны вип-тарифка киирэн хаалбытым. Оны вип-тариф буолан наһаа ыарахан курдук эрэ. Хатаммат уна. Онтон өйүмдэр миигин мөхпүтэ. Чэ, бу билигин онно как раз кредит билигин хаппытым. Оны эмиэ же кредитке киирди бу. Хаттах буолбут кыыһа диэн да. Оны булааны хана эппитим өйбөр. Эн неужели эн оҕоҕор онен хиэннэргэр эн чугас дьонноргор эти үс тыһыынча жалко да диэбиппэр өйүм ускуйан хаалбыта. Эн олоҕуҥ, неужели эн олоҕуҥ 300 тыһыынча да диye. Боппуруос ыйыппытын бэйэбэр онтугам уоскуйбута түргэн маайтыкын били быһааччы оруоллаах киһиэхэ ол хаамай хөп били боппуруос диэбиккин антон билигин булаана били өйүм астынар хин бэйэбэр Өйдүөҕүм билигин. көҥүллэммит аха билигин били өйүм наоборот астынар бэйэбэр көҥүллэммит эбиппин дьэ миэхэ били Оннук. подвиг образный курдук олох диэбит курдук онну Онно ол онну бу төлөөбүт хаччагын билигин толуйар үөрэҕи, билиини, эмтэниини ыллын да. Аха, ылан булаайым, мин даже элбэҕи ыллым диир курдук. Тохуна бастакы эрэлгэ мин потребительскай хоостук сыһыаннаһар этим. Тохуна мин мин дьоллоох буолуохпун баҕарабын. Мин элбэх оҕону төрүөхпүн баҕарабын. Барыта мин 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 баҕам барыта миэхэ үчүгэй эрэ буолуохтаах, куһаҕан буолуохтаах диир курдук. Онтон бу хэттис үөрэххэ мин булаҕына хайаатым. Карма диэни өйдөөтүм, психосоматика диэни биллим. Уонна аҕаҕа хом санаа диэни биллим. Уонна өбүгэлэр диэн баалар диэн биллим. Ону билигин ити түөрт тема миэхэ маннык курдаттыы киирдэ диир курдук. Мин миигин наһаа долгутта, ону билигин мин ону тутан баран дальше барабын диир курдук. Ону бу уопсайынан эрэл үөрэх миэхэ була бу бүттэ мин бардым биллим олох все бүттэ барда хаҕала. Оннук буолбатах. Бу миэхэ только начало диир курдук. Мин били уһугуннум диэбит курдук. Мин били маннык саныыр этим. Эдэр сылдьан, оҕо сылдьан образым хайдаҕын билэрбин чуокка. 17-18 саастаахпар билэбин, хайдах образтаахпын. Студент сылдьар сүүрбэлээх кыыһы билэбин, мин хайдах этибиний да. Көрүҥүм даҕан, характерым даҕан. Онтон бу билиҥҥи кэмҥэ мин бэйэбин билбэт этим. Мин хайдах киһибиний диэн курдук. Туох да образ суох. Онтон билигин дьэ төрөөтүм диир курдук хайдах Бэйэбин уже дьэ билинэн диир Саҥаттан курдук. перерождение души хаҥаттан Аха, кутун тоҕо эрэ оннук уһуктан. курдук буолбут. Аха, оннук буолбут. Аха, вот. Чэ, основной, ханаабын эттим былаа, били. Кут Саамай первичное диэн. саамай сөбүлээбит уруогун ханныгый уонна дьарыгын? Ой, миэнэ булаҕын хаам сөбүлээбитим сөп. Психосоматиканы наа сөбүлээбитим. Доруобуйа диэн психосоматика диэн киһи барыта билэр сөп. Ол гынан дьон ону өйдөөбөт эбит. Биһиги тугу маннык чувствуйдурбут, ханыырбыт, эмоцияларбыт ол барыта биһи эппитигэр охсо сылдьар эбит. Онно миэхэ ол дьик инсайт тигин дьэл, инсайт буолбута миэхэ. Кычык оннук буолбута. Уонна аҕаа хомсонаа. Мин ону наһаа түргэнник ылыммытым. Ону бу түрдэн хонугу быһа кыдьык оҥоро сылдьыбытым. Аҕаҕа били тугу Сүгүрүйүүнү. барытын оҥорбутум. Наһаа ылыммытым. Наһаа үчүгэйдик ылыммытым. Оны карма диэни кырдьык өйдөөтүм. Оны билигин холобура бастык эрэлбэр мин ханыыр этим. Ту эбэһэт туо результаттах булуктааххын диэн ханаалаах этим була дии. Билигин оннук буолбатах. Результат диэн буолбатах. Билигин миэхэ булаана отун оҕоломмотохпуна даҕаны улаататтын. Мин бу кэммэр оннук эбит. Бу олохпор маннык эбит диэн. Онтон страдайдааппын. Бу олохпун ылынабын. Махталынан ылынабын. Манна уонна үөрэтээччи учууталлар бары эһиэхэ махтанабын. Күн эн эрэ буолбатах буолан мин учууталларым элбэхтэр булан миэхэ үтүөн оҥорбуттарга мин наһаа махтанабын. Уонна миэ эһиги хуоххут эбитэ буоллар миэхэ били куһаҕаныйын оҥорбут дьоннорго мин махтаныам суоҕа этэ. Кинилэр миэхэ эмиэ учууталлар эбит диэн мин ону өйдөөтүм билигин диэн курдук. Дьэ, хас биирдии ааспыт суолларбыт, кыһалҕаларбыт барыта эмиэ биһиэхэ Барыта учууталлар. Аха, махтал санааҕын үллэстибиккэр. Эйиэхэ эмиэ махтал. Көрсүөхпүт өссө. Бу маннык билигин эрэлгэ уопсайа бу иннинээҕи эрэлгэ алтыс эрэлгэ 70-тан тахса киһи киирбитэ уонна билигин олох кыайан үөрэнэ сылдьар 64 киһи. Сөп. Көстөр иһиллэр саргы махтал эрэлгэ үөрэммитим сүтэн үөрэҕи ылыммакка хаалыам диэн куттал олоххо киириэ дуо? Үөрэҕи ылыныаҕын. Бу кыыһы истэн баран хайдах анаалар кэллилэр? Ханнык анаалар кэллилэр? Халкы кэпсэтиэхпит иннинэ Махтал наһаа үчүгэйдик быһааран кэпсээбиккэр, үчүгэй баайытык кэпсээтэ. Аһа. Оннук наһаа үчүгэйдик эттин. Хайдах сөп түбэһэр призвание курдук дьарыкпын булабыный, хайдах ол талбыт идэбин рекламалыыбын, дьоҥҥо интэриэһинэй буолабын, дьонтон хайдах гынан хаччы ылабын. Дьэ, 2 ый устата хас субуота уонна хас среда аайы маннык вебинардары оҥороммун, онно сыыйа-баайа кэпсээн иһиэҕим. Тус туһунан ити туохтарын көрбүккүт дии, манна билигин эмиэ скриншоттаан ылаарын программатын темаларынан барытын араартаабытым. Хайдах реклама диэн туһунан бэйэтэ тема, хайдах атыы туһунан бэйэтэ туһунан тема. Субуота аайы бу уйулҕа туһунан кэпсиэҕим, среда аайы бизнес туһунан, атыы-тутуу туһунан кэпсиэҕим. Атыы-тутуу реклама бэйэтэ туһунан психологиялаах. Били психология катастроф, психология спорта, оҕолор психологиялара, психология медицины диэбит курдук, итинник курдук быһылааннар, МЧС-тар психологиялара диэбит курдук, итинник курдук психология эмиэ барыта тус-туһунан көрүҥнэрдээх. Ол иһин атыы-тутуу бизнес эмиэ бэйэтэ туһунан психологиялаах. Үөрэниэххэ наада. Аһа, махтал ылыммыт үөрэҕи бэйэтин билбит, буот психосоматика ис эйгэн саҕалана олоҕун уларыйар тупсан диэн санаа барыта киһи ис эйгэтиттэн тутулуктаах. Киһи үйэтин тухары үөрэнэр диэн санаа уларыйда, бэйэҕин үөрэтиэхтээх эбиккин. Буот, наһаа үчүгэй инсайттар кэлэн эрэллэр. Дьэ эрэ, Кут эчэйиитин көннөрүнэн бэйэҕэ үлэлэнии, итэҕэйии, эрэнии, сыаналаныы сөп. Түргэнник саҥарбат буолан успейдаан сороҕун сурумматым дии. Саргы эппитин курдук психосоматика үөрэҕин билиэхпин баҕарабын, ис турукка охсорун. Вот, аха. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах эбит, наһаа туһалаах эбит. Вот. Киһи бастатан туран бэйэтин чувстволарын сааһылаатаҕына, бэйэтин санааларын сааһылаатаҕына, ыһыллыбыт ыскаап курдук барытын илдьэ сылдьыбакка, бүүс-бүтүннүү аҥардас ити сынньалаҥ диэн тылбытыгар онно ити ыһыллыбытын онно көрдүбүт. Аны билигин санаан көрүн, олоххут устата төһөлөөх элбэх тылы сыыһа киһи өйдөөн эрэйи-муҥу көрсө сылдьара буолуой диэччи. Биһиги чувстволарбыт күн, биһи хас биирдии киһи чувствобут бу манан олоро сылдьар. Биһиги бу илин кэбиһэрбит, сахалар киэннэрэ илин кэбиһэрбит мээнэҕэ баар буолбатах. Бу ийэ куппутун ону харыстыы сылдьар. Хас биирдии киһи иһигэр бу күннээх, ол ону харыстыы сылдьар киһи күнүн олоҕо, кутун олоҕо, чувствотун олоҕо бу манна сылдьар. Киһи санааҕа ытырыктаттаҕына, хомойдоҕуна, куттаннаҕына бу манан хам тутан кэбиһэр. Оннук батта. Кимиэхэ оннугуй? Ол ону бу биһиги илин-кэлин кэбиһэринэн харыстыыбыт, бу тапталбыт ойбонун ону, тапталбыт олоҕун ону харыстыы сылдьабыт. Кэлин көхсү хараҕынан эмиэ. Мгм. Элбэҕи биллим. Санаабын сатаан сааһылаан сааһылаан Эбиппин психосоматикаттан босхолонуом этэ, мин ыһыллыбыт ыскааппын ол чуолкай онно көмө ама наада дии саныыбын, оннук, оннук буот миэхэ. Ол иһин бу манна биһиги оҕустарыылаах дьоннор, манна кут эчэйиилээх дьоннор, ол олоро этэбин мин кут эчэйиилээх диэн бу хартыынаҕа курдук, ол оннук дьоннор куруук сэниэлэрэ суох. Бу кут эчэйиитэ, бааһырыы. Маннык киһи ыһыллан хаалар, бу санаата ыһыллан хаалар. Ол оннук ыһыллаҕас санаалаах киһиэхэ киниэхэ доруобуйата даҕаны суох, үчүгэй үтүө сыһыана даҕаны суох, оннук киһиэхэ харчыта баайа-дуола суох, үчүгэй үлэтэ суох. Ол иһин маннык киһи куруук кыһалҕаҕа сылдьар. Тоҕо инниккэ сылдьарый диэн бастатан туран бу манна баар таптала суох буолар. Таптал оннугар манна дьөлөҕөс баар буолар. Ол иһин киһи сэниэтэ суох, куруук сэниэтэ суох кини иһигэр дьигинэ оҕотун таптыан наһаа баҕарар, оҕотугар наһаа үчүгэй олоҕу биэриэн баҕарар. Ол эрээри отукатын сатаан олоххо киллэрбэт, отукатыттан наһаа эрэйдэнэр. Тоҕо эмиэ оҕобор бүгүн хаһыытаатым, тоҕо эмиэ оҕобун мөхтүм, ити аайы тоҕо эмиэ ньиэрбинэйдээтим, кыйаханным диэн. Эмиэ тоҕо даҕаны итиннэ таһыйдым, хаһытаатым, часкыйдым диэн. Кэргэнин эмиэ, кэргэнин кытары куустуһан, сыллаһан, уураһан сытыан наһаа баҕарар. Ол эрээри отукатын сатаан бэйэтигэр көҥүллэммэт, сатаан тиийэн төбөтүн ууруон, куустуһуон, сынньаныан хайыырый? Илиитэ-атаҕа барбат, саҥата-иҥэтэ тахсан биэрбэт. Ити барыта кут эчэйиитэ баарын ону көрдөрө сылдьар. Ол иһин ити буоллаҕына билигин үчүгэйэ диэн бу оһор. Бу үчүгэйэ диэн оһор. Ол иһин мин эппитим бу маннык вебинардарга сылдьан барыгыбытыгар наада диэн. Билигин эн бэйэҕин истинэн көрөрө эйиэхэ билигин төһө сэниэлээххиний? 100% олох Сылдьаҕын дуу, 75 бырыһыаннааххын дуу, 50 бырыһыаннааххын дуу, 25 эбэтэр олох сэниэн суох, нэһиилэ телефон эрэ тутан сытар кыахтааххын дуу, билигин бырыһыаннаргын суруй. Төһө сэниэлээххиний? Билигин чугас киһиттэн кэлэйии, хомойуу, таҥнарыыны билбитим, ол иһин сүрэҕим наһаа ыалдьар, кутум күүскэ эчэйэн дэлби ыарыйдым, буот, ол иһин Туйгуна. Туйгуна хайаан да үөрэххэ киир диэммин, ити мээнэ сатаан ааспат. Бириэмэ аһардыбат, бириэмэ оһордубат. Кут уонна бириэмэ тус-туһунан өйдөбүллэр, хомойуох иһин. 75, 70, 30, 50, сэниэм отой тиийбэт, 75, 40, сэниэ суох, 80, 40, сэниэ суох, 75, 30, сэниэ суох, 75, 100% үчүгэй Русияҕа ыалдьан сэниэ суох, 90, 50, 80 баар. 100 урут отой суох этэ билигин тиллэн эрэр курдукпун, 80, 80, суох, интерес да суох, процент один и все, баҕа баһаам да сэниэ тиийбэт биллэр, 70, мм Вот, аны билигин санаан көрүн киһи сэниэтэ суох буолан, киһи сэниэтэ суох киһи куруук кулут курдук сылдьар. Кулут туругар сылдьар, куруук кини тутулуктаах. Туохтан тутулуктааҕый? Холобура ити кэргэниттэн арахсыбыт кыыс. Кэргэниттэн тутулуктаах сылдьар. Бу арахсыы, бу туох этэй? Таҥнарыы. Ол иһин эн санаан, эн кутун ол онно тутулуктанан баран сылдьар. Санаа кулута диэн, санаа тутулугар онно баттатан. Аны харчыга тутулукка киирэр. Сэниэтэ суох киһи куруук тутулукка эрэ сылдьар. Бырастыы гынан, кырааскалаахпын умнан биэнэ бата оттон биһээри гынным. Дьэ, сэниэлээх киһи буоллаҕына, көҥүл киһи. Сэниэлээх эрэ киһиэхэ ис көҥүл баар. Сэниэлээх эрэ киһи бу маннык Индийскэй океан таһыттан эфирдиэн сөп. Ол иһин бастатан туран бу эрэл диэн үөрэҕим, уйулҕа үөрэҕэ. Сэниэ туһунан, киһиэхэ сэниэни киллэрии туһунан. Уонна сэниэлээх эрэ киһиэхэ харчы кэлэр. Сэниэлээх эрэ киһи кыһалҕаны дөбөҥнүк ааһар. Сэниэлээх эрэ киһи кыһалҕаны кыһалҕа курдук ылыммат, сэниэлээх киһи кыһалҕаны сорук курдук ылынар. Сорук туруорунар, задача оҥостор. Аа, онтон сэниэтэ суох киһи куруук тутулуктаах. Төрөппүтүттэн тутулуктаах, ийэм ыыппатаҕа, дьонум ыыппатахтара, инньэ диэбиттэрэ диэн уопсайынан дьонтон тутулуктаах, иэстэн кредиттэн тутулуктаах, ипотека дуу, иэс дуу, кредит дуу кинини хам тутан олорор, онно тутулуктанан олорор, үлэттэн тутулуктаах. О дьэ бу үлэни хааллардахпына аны мин тугу үлэлиир үһүбүнүй диэн, туохха наадалаах үһүбүнүй диэн бэйэтин бэйэтэ тугуй саптан кэбиһэр. Тоҕо бэйэтин бэйэтэ оннук саптан кэбиһэрий? Тоҕо диэн кинини эмиэ кыра эрдэҕинэ бу хааччахха ылбыт буолар. Эн баҕас үөрэммитин да диэхтээн диэн. Эбэтэр биһиги ол дьадаҥы ыаллар ханна бараарыбыт диэн. Эн айаххыттан күөх от үүммэтэҕэ диэн. Ити барыта сахаларга тугуй? Наһаа элбэх хааччахтаахпыт, барыта хааччах-хааччах тутулла сылдьабыт. Өссө төгүл этэбин, тыл күүһэ диэн наһаа күүстээх диэммин. Киһи тылынан барытын кынаты сарбыйан кэбиһэр. Салайааччыттан тутулуктаах буолуо, аны маннык үчүгэй салайааччыны хантан хаһан хантан булуохпунуй диэн бүтүн олоҕун эмиэ тугуй салайааччыга туттаран кэбиһии, кулут буолан. Дойдуга тутулуктана сылдьыы, кыһалҕаҕа тутулуктаныы, араас дьаллыктарга тутулуктаныы, арыгы буоллун, табах буоллун, ити араас оонньуулар буоллунар дии. Ыарыыга тутулуктана сылдьыы, ити эмиэ психосоматикабыт киэнэ киһи атаҕастаммыт курдук анана Көрөн дьолум тиийэн кэллэ батта. Thank you. Дьолум бэйэбэр тиийэн кэллэ диибэр. Сыһыаҥҥа дьиэ кэргэҥҥэ аны билигин санаан көрүҥ эрэ сэниэтэ хохторбутум эбитэ буоллар уруккум курдук дии били ытаан-соҥоон арыгыһыт буоламмын турбутум эбитэ буоллар билигин инник кэлэн түспүтэ эбитэ буоллар олох кыйахана түһүдэ тоҕотой бале кэр кэлэн мана ди көрбөккө та эфиргэ турабын үөн диэн сөп сөбүлэһэҕит итиннэ. Бу маннык вебинары кэргэммэр хайдах гынан көрдөрүөххэ сөбүй, маннык үөрэхтэри мээнэ киһи кулгааҕар сымыйанан этэллэр диир. Ааһа, кэмэ кэллэҕинэ көрүөҕэ. Атын эр дьоннор саҕалаатахтарына, ону кытары эр дьоннор уопсайынан куоталаһаллар, һэп күрэхтэһэллэр, онно этэбин, дьахталлар наар саҕалыыллар, билигин эр дьоннор уһуктан эрэллэр. Миэхэ билигин Инстаграммар сурутааччым уруук эр киһи ахсаана үс эрэ бырыһыан эбит буоллаҕына, билигин эр киһи сурутааччым ахсаана 24% буолан турар. Эр дьоннор уһуктаннар, банныктары көрөн иһэллэр. Кэмэ кэлиэҕэ. Сөбүлэһэбин. Бэҕэһээ группаҕа киирэн санаан көммүт курдук, билигин оҕолорбун олоробун буоллаҕа, кэлэйии, кэмсинии, сэниэм суох, үлэбин хара күүспүнэн оҥоробун, даже сөбүлүүр үлэбин сүрэҕэлдьии сүрэҕэлдьии олорон, наар сыттахпына таах мээнэ дьиэҕэ киинэ көрө-көрө олоруохпун баҕарабын. Буот, сэниэн суох буолар. Уонна сэниэтэ суох буоллаххына, эн Булла. сөбүлүүр да үлэҕиттэн сатаан харчы ылбаккын. Сөп? Туоҕунан холбоотум, зумунан холбоннум. Э, Маарыҥкытан киирдим. Баһаалыста звуктаргытын араарыҥ эрэ, ити зумҥа олорооччулар, кэпсэтэргит иһиллэр. Дьэрэ, салҕыы, сэниэ эстэр сирдэрэ ханныктарый дии? Сэниэ ханна эстэрий диэн, киһи олоххо оонньуур оруоллара диэннэр бааллар. Сөп атаҕастанааччы диэн, быыһааччы диэн уонна соҥнооччу диэн. Бу кэргэнин интэриэһиргээбэт буолбатах, холобура кэргэммэр маны хайдах көрдөрөбүн диэн. Сөп. Ол аата эн кэргэҥҥин билбэккин, бэйэҕин билбэт буолаҥҥын, эн бэйэҕин билбэккин, хайдах гынан кэргэҥҥин кытары кэпсэтэргин, кэргэҥҥиттэн толло сылдьаҕын. Эн кэргэҥҥин соҥнооччу курдук көрөҕүн, Бэйэҕин була атаҕастанааччы курдук көрөҕүн, кэргэҥҥэр атаҕастанан олорор курдук. Уонна дьэ тугуй, маннык үөрэҕи ылаҥҥын билигин эйиэхэ сэниэ киирдэ уонна быыһааччы буолуоххун баҕардым. Кэргэммин өйүн көннөрөргө диэн. Аха, быыһааччы буолар сананным. Өйдөөн кэбиһин, быыһааччы оруолугар, атаҕастанааччы оруолугар уонна соҥнооччу оруолугар сэниэ суох. Сэниэ манна куруук эстэр. Маннык оруолларга сылдьаргыт тухары, ол аата тугуй диэн, өссө төгүл быһаарыым дии соҥнооччу диэн ким эрэ кэлэн бэйэтин сөбүн, мин эрэ сөппүн, бу дьахталлар хымыйалар, психологтар диэн өйү баайааччылар, уйулҕаһыттар диэн оннук, өссө онтон-мантан океан кытыытта хаҥабыт буола-буолалар диэн соҥнооччу куруук тугуй, бэйэтин көмүскэнэн таххар. Уонна кини бэйэтин көмүскэнэн хайыырый? Бэйэтин сөбүн тас эйгэҕэ таһааран этэр. Атаҕастанааччы буллаҕына ити кэмҥэ бэйэтин сонно тута атаҕастаммыт курдук сананар уонна туох дии саныырый? Миигин бу киһи атаҕастаата, дьаһаҥарда, хайаата, ытыыр, хоско баран, олорон эрэ ытаатыбыт эрэ диэн буолар. Ити маарыҥҥы кыска эмиэ миигин бырахтылар, таҥнардылар диэн оннук санаан бэйэтин атаҕастаммыт курдук санаан сэниэтэ барыта эстэн хаалар. Бу кэмҥэ дьэ быыһааччы тиийэн кэлэр. Мгм. Быыһааччы кэлэн хайыырый? Дөбүүс бүтүннүү барытын мин сатыам, мин кыайыам, баран кэргэнин кытары. Тоҕо инник гынаҕыный? Маны иһит, маны көр. Мгм. Биһи наһаа үчүгэй кыыспытын эн инник дьаабылаатын, маннык гыннын, хайаатын диэн аһа, этиһии айдаан тахсар. Инньэ гынан киһи сэниэтэ, киһи олоҕун сэниэтэ, сэниэбит диэн буоллаҕына хас биирдии киһиэхэ бензиммит курдук. Отокобут буоллаҕына тугуй? Халтайга. Били туһалаахха барыахтаах, тугу эрэ сайыннара, дьоҥҥо туһалаах буолары саҥаны айарга, олоҕу оҥорорго буолбакка, эбэтэр киһи атын киһиэхэ быыһааччы көмөлөһөөччү диэни өйдөөн кэбиһин. Быыһааччы буоллаҕына, этэргэ дылы, бэйэтин бүтэһик туруссугун кытары илдьэн биэриэҕэ сөп. Онтон көмөлөһөөччү буоллаҕына, бэйэтин энергиятын көрүнэн барар. Мин энергиям биэһон бырыһыаҥҥа сылдьар дуу, 25 бырыһыаҥҥа сылдьар дуу, уонна отукабыттан бэссэбин дуу, суох дуу диэн. Сэниэ диэн энергиябит диэн биһиги массыына бензинин курдук. Массыынаны сапыраапкалаатахпытына эрэ массыына хамсыырбат да. Онтон эн сапыраапката суох сылдьаҥҥын, ол кып-кыра 25 бырыһыаҥҥар дуу, 0 бырыһыаҥҥар дуу хайдах хамсаныаххын? Суох. Ол иһин бастатан туран сэниэни киллэринэбит. Сөп? Сэниэ хайдах киирэрий диэн, сөп? Киһи бэйэтин харыстанар эрэ буоллаҕына. Харыстааһынтан кэлэр. Уонна ону хайдах үксэтэри билэр буоллахха. Харчы элбиир бу хааччахтар уһулуннахтарына, ол хааччахтары тэппитим курдук, сатаан киһи хааччахтартан тахсар кыахтаах, хандалаларын уһулар кыахтаах, кулут буолан бүтэр кыахтаах, сэниэ эрэ баар буоллаҕына. Сэниэтэ суох киһи сатаан, сатаан хамсаммат, тахсыбат, үөрэҕи-билиини ылбат, кэргэнигэр сатаан быһаарбат, тириэрдибэт. Дьахтар кубулҕаттаах дии, дьахтар хас даҕаны оруоллаах дии. Сэниэлээх дьахтар хайыаҕа кэргэнигэр албыннаһыа, көнөтүнэн тиийэн мэ даа маны көр диэбэт, мэ эн тускунан кэпсиир диэбэт. Албыннаһан, атын өттүнэн киирэн дии эр киһини эмиэ хайыырый? Эр киһини кытары куоталаспакка, күрэхтэспэккэ өй өттүнэн буолбакка эрэ туох диэн баарый өссө түүҥҥү кэҕэ күнүскү кэҕэтээҕэр быдан ылыннарыылаах диэн баар. Вот. Туохпун намекпун өйдөөтүн ини дии, кэргэни кытары хайдах кэпсэтэри. Аха, иккиһинэн билии, үөрэх, сатабыл. Харчы биир бу хааччахтар уһулуннахтарына диэн киһи билиини, үөрэҕи сөпкө өйдөөн ылынар буоллаҕына, сатабыла элбэх буоллаҕына, харчы өссө элбиир киһи сатаан былааһыннааһыны оҥорор буоллаҕына. Ити эппитим курдук аннараа ити бу үс оруолтан таҕыстаҕына, бу үс оруолга сылдьарын тухары куруук эн сэниэн эстэ сылдьар. Бензинин наар тохто сылдьар. Кимиэхэ оннугуй бу маннык оруоллар? Куруук ким эрэ олоҕун быыһыгын, быыһааччы сатаан суох диэбэт, аккаастаабат. Быыһааччы барытыгар ээҕи кытары сылдьар. Трактор батылынна, ааһа хостуу бардым. Түүннэри олороҥҥун отчуоккун оҥор, һэп, кыыһыра-кыыһыра отчуотун оҥорор. Биһиги күрэйдии бардыбыт оҕолору көр, хайыырый эмиэ оҕолору көрөр. Сэниэтин көрүммэккэ эрэ. Мин олох көрүмэн диэбэппин, сэниэни көрүнэн диэн. Сэниэлээх кэмҥэ үөрүүнэн төһө баҕарар көрүн. Онтон ыалдьа-ыалдьа буолбакка, быыһааччы куруук итинник туохха сылдьар. Атаҕастанааччы була куруук наар тугуй сатаммат, табыллыбат, ити кыаллыбат, бу кыаллыбат диэн. Манна миэхэ холобура техник кыргыттарым маннык оруолга сылдьаллара эбитэ буоллар, чэ кыаллыбата икки вебинардаан бүттүбүт, сабыаххайын бардыбыт диэн буолуо этэ. Онтон кинилэр буллаҕа миэхэ манна наар кулгаахпар этэ турбуттара. Билигин табыллы, билигин табыллы, табыллар суолларын көрдүүр. Улахан киһи куруук табыллар суолун көрдүүр. Атаҕастанааччы буоллаҕына куруук наар тугуй бастаан табыллыбатын этэ, сатамматын этэ. Ким бэйэтин манна буллан көрдө? Мгм. Ровно мин. Оннук быыһааччыбын, быыһааччыбын дьэ. Быыһааччылар олоробут аҕай. Батта өссө, скорее всего, кэргэттэргитин манна быыһаан кэлэн олороргут буолуо, кинини арыгылатан бүтэрээри, кинини үлэлээх оҥороору, бээ, билигин истэн бараммын киниэхэ кэпсиэм диэммит. Эрэлгэ үксүн оннук кэлэллэр, быыһааччылар үөрэнэ кэлэллэр. Тоҕо диэн, атаҕастанааччыга да, соҥнооччуга даҕаны киниэхэ нормально, киниэхэ үчүгэй. Быыһааччы эрэ сатаан уйбат, тулуйбат. Сөп. Өссө итиннэ быыһааччы туһунан наһаа үчүгэй өйдөөх тылы хаччы туһунан этиэхпин баҕарбытым. Мгм. Олох тугум кэлэн миэхэ түһэ турар. Сөп. Быыһааччы туһунан кылгастык өссө итиннэ этиэхпин баҕарбытым. Отуком ханна баарый? Аха. Маннык диэн быыһааччылар, салайааччылар бааргыт да манна салайааччылар. Кинилэр быыһааччы салайааччылар буоллаҕына бэйэлэригэр сатаан күүстээх үлэһиттэри көҥүллэммэттэр. Тоҕо? Тоҕо диэн быыһааччы куруук кими эрэ быыһыан наада. Мөлтөх киһини үлэҕэ ылан тэрилтэтигэр, ИП-тыгар Онно оннук киһини кытары эрэйдэнэ-эрэйдэнэ үлэлиир, үбэ-харчыта үксээн кэлбэт. Ол киһитэ мөлтөх киһитэ таҕыстанааччы оруолугар сылдьар буолан куруук бэйэтигэр тугуй? Төттөрү этэ турар. Оо, оҕом ыарыйда бэйэн үлэҕэр таххаҕын дуо? Сатаан үлэҕэ тахсыбат буоллум. Недостача. Оче хаччыны хатаан аахпатахпын недостача буолбут. Ол аайы быыһааччы тугуй аһынар уонна чэ хайда эрэ гынан оттон сылы таххар инибикки. Тэп куруук быһааччы бэйэтин таһыгар мөлтөх дьону мунньар. Салгыы соҥнооччу эмиэ соҥнооччу сатаан бэйэтин кытары тэҥнээх, өйдөөх дьону сатаан бэйэтигэр көҥүллэммэт. Тоҕо тоҕо диэн соҥнооччу наар күрэхтэһэ сылдьар. Иһигэр күрэхтэһэ сылдьар дьону кытары. Аттыгар биир эмэтэ кини курдук күүстээх киһи кэллэҕинэ эбэтэр кинитээҕэр ордук киһи кэллэҕинэ ону кытары сойуолаһан таххар. Ону кытары сойуолаһан сүгүн үлэлэппэт, үҥсүһэр, хаҥсыһар, куһаҕанын дьэ аахсар, сэниэтин барытын үчүгэйи оҥорон таһаарар, үбү-харчыны оҥорон таһаарар сэниэтин барытын ханна барыырый? Үҥсүһэргэ, хаҥсыһарга, сууттаһарга, айдаарсарга ол киһини бэйэтин аттыттан, бэйэтин куйаарыттан, бэйэтин эйгэтиттэн суох оҥорорго имири охсорго. Дьигинэ буллаҕына, өйдөөх улахан дьоннор тыл-тылларын булсаннар, өссө үчүгэйи тугу эрэ оҥорон, сайыннаран таһаарыы этилэр. Атаҕастанааччы буллаҕына куруук тугуй, биикэм киниэхэ сатаабата табыллыбата уонна албынныыр, куотунар. Дьэ, олох араас биричиинэни барытын булар. Просто фантазията холбонор итиннэ. Уонна итиннэ аны боруолларга дьигинэ эмиэ бэйэлэрэ күүстээхтэр. Ол күүстэрэ тугуй диэн албыннааччы, таҕыстанааччы наһаа үчүгэй манипулятор. Ыалдьа охсор, ah, о, о манипуляциялаан бэйэтин баҕатын син биир толотторор. Быыһааччы буоллаҕына барыһа тугуй? Быыһааччы барыһа буоллаҕына мин үчүгэйбин, Мин барытын сатыыбын, бэйэтэ үчүгэй буоларын ону дакаастаан тахсар. Сэниэтэ, күүһэ дакаастабылга баран хаалар. Астыныы туругуттан оҥорор буолбакка, дакаастааһын туругуттан баран хаалар. Соҥнооччу була күүһэ сэниэтэ куруук тугуй, күрэхтэһэр буолан киниэнэ дьигинэ ис күүһэ саҥаны киллэрэргэ. Олоххо саҥаны киллэрэргэ, ким эрэ сатаабатаҕын сатыырга, буларга, таларга. Ити өттүгэр кини наһаа үчүгэй. Ол иһин хас биирдии киһиэхэ эмиэ үчүгэй өрүттэрдээх. Ол эрээри бу кут эчэйиилэрин өрүттэрин оһордоҕуна, кини үтүөтэ үчүгэйэ тахсан кэлэр. Мин куруук олоҕум устата быыһааччы этим. Төрөппүттэрбин, дьоннорбун, бырааттарбын, балтыларбын барыларын быыһыы сылдьыбытым. Кинилэр олохторунан олорон кэлбитим. Бэйэм олохпунан буолбакка. Билигин дьэ, быыһааччы оруолуттан эмиэ тахсаммын. Билигин онно бу оруоллартан киһи хайдах тахсарый диэн ону үөрэтэбит. Хайдах атаҕастанааччы буолан бүтэрин мин эмиэ ити арыгылыы сырыттахпына атаҕастанааччы оруолугар сылдьыбытым. Бу оруоллары барыларын боруобалаабытым. Онтон быыһааччы оруолугар буолан, үлэлээх, дьиэлээх-уоттаах буолан баран аны бүүс-бүтүннүү барыларын олох сыарҕаҕа олордон баран состубут эрэ. Онтон соҥнооччу оруолугар баран хаалыы. Бэйэлэриттэн дьону ирдээн, мин эһиэхэ көмөлөспүтүм махталгыт ханнаный диэн махталы күүс өттүнэн көрдөөн барааһын. Ол иһин була бу харчы элбиир хааччахтара уһулуннахтарына Киһиэхэ ол ону уһулар күлүүстэрэ диэн ханныктарый? Итиэттин былааннааһын. Былааннааһын туһунан сүрдээх киэҥ өйдөбүл. Мин үөрэхпэр былааннааһыны ааспыт дьоннор олох былаачыйаны бэйэҕэ тикпит курдук былаан оҥостоннор олоххо киллэрэллэр. Дисциплина. Дисциплина туһунан эмиэ туһунан өйдөбүллэр. Хас биирдии киһиэхэ эмиэ бэйэҕитигэр туһунан өйдөбүл буолуохтаах. Дисциплина диэн тылтан ким куттанарый? Аһаа, мин эмиэ быыһааччыбын, үлэбэр балтыбын миэстэбин туран биэрбитим, буот, быыһааччы эбиппин. Миэхэ эмиэ барытыттан баар курдук. Ол иһин сэниэн бүтэр. Бастаан быыһааччы курдук этим, кэлин миэхэ ким да кыһамматын иһин, өсөһөн наадыйбат буола сатыыбын, мин кыһалҕабар суохтарын иһин. Ити уже атаҕастанааччыга бардым эн. Типа, мне никто не нужен, чэ эһигинэ да суох быһаарыам, игин диэн ити атаҕастанааччыга бардым. Короче, миэхэ барытыттан баар эбит, ол иһин сэниэм суох, ол иһин кыһалҕалаахпын. Сахалар үксэ соҥнооччу эбиппит. Кэргэним өлбүтэ, мин билигин ханнык оруолга сылдьабыный, сэниэм олох суох, атах астанааччы оруолугар сылдьаҕын, кэргэним өлөн, тугу да сатаан быһаарбаппын, кинитэ суох. Мгм. Оо, дьэ, ровно дии, бэйэм эрэ үлэлиибин, быһааччы буолабын, ити туруктан тахсыахпын баҕарабын. Вот, ол иһин эрэл үөрэххэ киирэбит, ити туруктан боруоста таххабыт, сонно тута таххабытынан барыахпыт. Дисциплината суохпут, куттаммаппын, миэхэ эмиэ үксэ быыһааччы, дисциплина суох, барытыттан баар эбит. Мин, мин, аһа. Дисциплина диэн тылы хайдах өйдүүгүтүй? Эһиэхэ ханнык эмиэ хараххытын симин эрэ? Хараххытын симин уонна көрүн. Көрдөххүнэ ханнык образ кэлэрий? Дисциплина туһунан. Мгм. Ыарыы тоҕо хантан кэлэрий? Сэниэ ох буолан кэлэр ыарыы. Эн ыарыыны сатаан ыыы кыайар, оһорунар сэниэҥ суох буолар. Ол иһин. Ити туһунан ити психосоматика уруогар барытын кэпсиибин. Ол ону психосоматиканы өйдөөбүт дьоннор онтон ыарыыга ылларбаттар. Хайдах гынан сэниэни куруук үксэтэ сылдьары билэр буоланнар. Үгүс сэниэлээх киһи ыарыыга ылларбат. Хараҥа айылҕа көһүннэ, по полочкам турар кинигэ полката. Күн эйигиттэн ийэҕэ хом санаан ыытарга медитация бутум, ону подросток оҕо иһитиннэриэххэ сөп дуо? Подросток диэн хас саастааҕый? Иһитиннэриэххэ сөп дьигинэ. Мин уолум наһаа үчүгэйдик эмиэ ылынар, мин уолбар эмиэ эчэйии, бу маны барытын билбэт эрдэхпинэ уолбар эмиэ эчэйии бөҕөтө оҥорбутум. Аһа, ол отокобутун кытары эмиэ үлэлэспиппит, ол иһин сыһыаммытын тупсарбыппыт, хом санааларын эмиэ ыламмын, ыраастааммын сүрдээх элбэх эмиэ хомойууну оҥорбуппун билбэккэбин. Полиция. Оннооҕор полиция. Куттал кэллэ да. Дисциплина диэн тылтан куттал баар да. Ып-ыраас квадрат бу дисциплина обраһа эйиэхэ оннук уолаата. Дисциплина диэн барыта тугуй по полочкам олох ып-ыраас, дьып-дьап курдук да. Мин сөбүлээбэппин эбэһээт диэн тылы дисциплинаны буот, сарсыарда эрдэ турааһын, эбэһээт оҥоруу, билигин бэйэтин сааһыламмыт киһи диэн буот, сөрү сөпкө кэллэ. Дисциплина диэн полиция даҕаны сарсыарда эрдэ турааһын буолбатах. Дисциплина диэн сааһыланыы. Дисциплина диэн сааһыламмыт киһи. Киһи бэйэтэ олоххо тугу баҕарарын, сэниэтин, хайдах туттарын дьаарыстаабыт киһи. Онно ол дьаарыстаабыта бэйэтигэр сөптөөх гына. Атын ким эрэ салайааччы дуу, тэрилтэ дуу эппитинэн буолбатах хас биирдии киһи биһи эмиэ ойуур маһын курдук тус-туһунаммыт. Барыбытын биһигини биир режимҥэ, биир халыыпка киллэрэ сатааһын баар. Ол иһин онтон киһи сэниэтэ эстэр, онно киһи эрэйдэнэр. Онтон ис көҥүллээх киһи бэйэтин хааччаҕа суох сааһыламмытынан, бэйэтин тэтиминэн, бэйэтин кэминэн, бэйэтин режиминэн сылдьар киһи, ол киһи, ол дисциплина дэнэр. Ол иһин тыл өйдөбүлэ киһи хайдах өйдүүрүттэн биири кэпсэтэбит, атыны саныы олоробут. Дисциплина диэн сааһыланыыга быдан чугас өйдөнөр. Ааһа. Күн били матрица киинэтигэр Морфеус курдук икки таблетканы талларар. Уһуктар ол, ол эбэтэр эбэтэр дальше утуйар. Вот. Эбэтэр уһуктаҕыт, сэниэлэнэҕит, олоххутун атыннык олороҕут. Аһа. Эбэтэр ити маарыҥҥа кыһыл кууркалаах курдук кыһалҕаттан кыһалҕаҕа кэмиттэн кэмигэр кылык гыннара гына ытана-ытана, соҥноно-соҥноно атаҕастанааччы, быыһааччы, соҥнооччу оруолларыгар сылдьаҕын. Онно оннук күн сириттэн барыы. Сөп, сөп. Салгыы уонна харчы элбиир киһи сатаан кэпсэтиини, сыһыаны олохтуур буоллаҕына, ыпсарыылаах кэпсэтиини сатыыр буоллаҕына, хамсаныыны оҥорор буоллаҕына уонна ону барытын өссө хамсаммытын ырытар буоллаҕына. Ол онно барытын мин бу эрэл үөрэххэ үөрэтэбин, уопсайынан сэниэлээх киһи диэн бастатан туран бэйэтигэр эрэллээх киһи. Бэйэтин суолунан барар. Ким туохха сылдьыбытай? Муҥхаҕа. Бу күһүн муҥхаҕа эбэтэр урук даҕаны муҥхаҕа сылдьыбыт дьоннор бааргыт. Онно Түөнэ үктээччи диэн баар дии, түөнэ үктээччилэр бастакытын ып-ыраас хаар ньууругар суол оҥорооччулар. Батта бу манан муҥха түһэр диэн түөнэ үктээччи. Эт бэйэтигэр эрэллээх киһи, ол аата билиилээх-көрүүлээх бу күөл ханан суола-ииһэ барарын, балыга ханан сытар буоларын ол онно эрэллээх киһи түөнэтин сөпкө үктүүр. Олоҕун суолун сөпкө оҥорор. Онтон уонна бэйэтин суолунан барар. Биһиги эмиэ ол түөнэ үктээччилэр курдук олохпутугар түөнэ үктээччилэр курдукпут. Санаам наһаа түргэн сөп, ол иһин онус өйдүү сатааммын түргэнник саҥарабын. Тэтимим наһаа түргэн, ону өссө бытаарда сатаан саҥарабын. Бу запиһа тахсыаҕа сөп, ол иһин иккистээн эмиэ көрөөрүн мин бэйэм тэтимим түргэн киһибин. Бэйэтин санаатын этэр, аһаҕастык этэр, саптан кэбиспэт. Үксүн буллаҕына киһи бэйэтин санаатын эппэт, хайыырый, эй, син биир өйдүөхтэрэ суоҕа. Этэн да диэн, игин диэн, эбэтэр кыбыстабын диэн, ити этэбин маарыан эмиэ чувстволар дии. Чувстволар сабан кэбиһэллэр киһи санаатын этэрин. Хомойуулаах буолан, батта. Күнү-дьылы аттарар сэниэлээх киһи. Күнүн-дьылын сөпкө аттарар. Билигин эһиэхэ ити күнү-дьылы аттараммын 2 ый устата барытын вебинардары биэрэр туохпун программатын таһаарбытым. Мин сэниэм 2 ыйга тиийэр диэммин. Мин сэниэм нэдиэлэҕэ икки вебинар оҥорор диэммин бэйэбин истинэммин. Кэпсэтиини сатыыр. Ылыннарыылаах кэпсэтиини сатыыр. Бу биллэрии бөҕөтө суруйаммыт, тыл күүһүн туттан хайаан биллэриилэри ыытаммын, ватсапка ыытаммын тугуй? Киирэн олоробут. Билигин хас киһи көрө олорору миэхэ көстүбэт хас киһи буолара. Уонна үтүө эйгэни тутуһар, ону олохтуур. Ол аата лидер буолар. Бэйэтин кэнниттэн дьону хайыырый? Тардар. Хас биирдии киһи бэйэтин дьиэтин иһигэр ийэ лидер. Хас биирдии киһи бэйэтэ дьиэтин иһигэр оҕотугар эмиэ лидер, үлэтигэр лидер, дьүөгэлэригэр лидер. Ээ, мин дьон кэнниттэн сылдьабын диэн буолбатах. Киһи барыта эмиэ бэйэтэ олоҕун ортотугар сылдьар. Хас биирдии киһиэхэ оннук лидер буолар способноһа, оннук кыаҕа баар. Ватсапка ити кэпсэтэрбитигэр группалартан бу ыйыппытым, хайа өттүнэн сатабыллааххын диэн. Дьэ, ити эппитим курдук, киһи бэйэтигэр итэҕэйэр буоллаҕына, бу сатабылыгар ол сэниэтэ хас эмэтэ бүк бензини биэрэн, бу сатабылгынан эн төһө баҕарар харчыны оҥорон таһаарар кыахтааххын. Бу манна холобура ырааһы тутуу, сууйуу-сотуу диэҥҥэ 26 киһи. Бу эн күүһүн сылдьар. Сууйуу-сотуу, ырааһы тутуу эн күүһүн сылдьар. Билигин санаан көрүн, бу ырааһынан сэниэҕин эбэҥҥин, манан эн хайдах хаччылаһыаххын сөбүй? Билигин клининговай агентстволар бааллар. Мин холобура дьиэбин били суйарбын-хоторбун мин күүһүм өй үлэтигэр сылдьар буолан, чувствонан үлэлиир буоламмын, онно техническэй өттүгэр күүстээхпин. Инньэ гынаммын мин ыраас өттүгэр сүрэҕэлдьиибин. Мин ити күүһүм буолбатах. Мин ол күүс өттүм буолбатах, сатабылым буолбатах. Ол иһин күүскүн иннэ туһанаргар, сууйууга-сотууга. Мин ол оннугар эйиэхэ үөрүүнэн харчы биэриэҕим. Маннык сууйар-сотор киһиэхэ. Дии иистэнии тигии эмиэ ким эрэ күүстээх өрүтэ, кимиэнэ эрэ мөлтөх өрүтэ. Ол аата биһиги харчы оҥоробутугар бэйэ-бэйэбитигэр көмө буолан биэрэбит, туһалаах буолан биэрэбит. Атын киһиэхэ туһалаах буолан биэрэбит. Кини кыайбат өрүттэрин ону күүһүрдэн биэрэбит. Оҕо иитии-үөрэтии, сайыннарыы киинигэр манна барытыгар творческий дьарыктаннаххына, ол иһин итини 2 ый устата өссө быһаарыаҕым хайдах маны творчески таһаарарга. Сөп. Сэниэлээх эрэ буоллахха, бүгүҥҥү темабыт ол иһин сэниэ туһунан. Вот. Дьэ, Түмүгэр чугаһаан эрэбит, вебинарбыт түмүгэр чугаһаан эрэбит. Бу балары барытын аныгыскыга сааһылааммын барытын кэпсиэҕим, хайдах гынан бу мантан үбү-харчыны таһаарарга. Бу барыта эн баар күүстэрин, эн кыаҕын-уоҕун манна сэниэ эптэххэ, манна сүрдээх элбэх эн үбүн-харчын сытар. Ону көрбөккө сылдьаҕын. Сөп. Инньэ диэн тураммын, дьэ, ким быыһааччы оруолуттан тахсыан баҕарар, ким хааччахтарын уһулуон баҕарар плюстарда туруорун. Оруобуна мин курдук Килиинин ылаары сылдьабын. Наһаа үчүгэй, икки өттүгэр бэйэ-бэйэҕэ туһалааҕа. Вот, туох барыта икки өттүттэн бэйэ-бэйэҕэ туһалаах буолар. Билигин мин эһиэхэ туһалааҕы кэпсии турабын, аны билигин эһигиттэн туһа кэлэрин кэтэһэбин. Аха, вот. Мгм. Аж үс, түөрт звездочкалы. Аха. Дьэ бу мантан тахсар суол баар. Ол иһин саараҥныыр, саарбаҕалыыр дьоннорго маннык мин тариф таһаардым. Кылгас кэмҥэ амтаһыйарга, боруобалаан көрөргө дегустационнай диэн. Тугу үөрэтэр эбиппиний диэн. Тамаҕым хатта диэн да. Күөмэйим хатта. Аха, уһуна 2 нэдиэлэ. Маны миэхэ дирекка, Инстаграмҥа билсии диэн суруйар, эбэтэр манна кыргыттар баһаалыста ыытааҕыт да бу тугун ссылкатын. Биһиги ссылкабыт группатыгар баар буолуохтаах киирэн билсэргэ. Дьоҥҥо хамначчыттаан бүтүллүө этэ, буот! Ис көҥүлү холбуурга. Көрүн бу эр дьоннор бааллар, Николай. Ити мааран кэргэммэр хайдах маны тириэрдэбин диэбит Холохоровна инньэ диэн эт, бу эр киһи тылын эт. Хаһааҥҥа лукулук буола сылдьаҕын, хамначчыт буолан бүтүөххүн баҕараҕын дуо диэн ыйыт. Баҕарабын диэтэҕинэ буот, хамначчыт буолан бүтэргэ үөрэтэр үөрэх баар диэҥҥин. Эр дьоҥҥутугар инньэ диэххитин сөп, эр киһи бэйэтин тылынан. Хаһааҥҥа ыла хамначчыт буола сылдьаҕын? Көҥүллэниэххин баҕараҕын дуо диэн. Көҥүлү үөрэтэр үөрэх. Бэйэтигэр эрэллээх эрэ киһи көҥүллээх. Бу босхо үөрэххэ 2 нэдиэлэ устата эйиэхэ төрөппүттэн кэлбит бобуу-хаайыы туһунан кэпсиэҕим. Ханнык 12 хааччахтар баалларын, эйиигин тута сылдьалларын, ити маарыҥҥы ракетабытын ханнык хааччах тута сылдьарый, ханнык клетка тута сылдьарый, кынаттаргын ханнык тыллар быһан кэбиспиттэрий, сүрэххэр ханнык тыл ыараханнык киирэн баас гына олоро сылдьарый, куккун эчэппит эбитий, бааһырдыбыт эбитий, итини билэргэ. Ону таһынан хас биирдиигитигэр бу манна үөрэххэ киирбит дьоҥҥо киһи сэниэтэ тоҕо эстэрий диэн бэлэх бэлэхтиибит, сирдьит. Эн сэниэн ханна эстэ сылдьарын сыалай 100 сэниэн эстэр сирдэрин көрдөрөбүт. Тугу уларыттаххына, эйиэхэ сэниэн эбиллэрин. Ити ссылкатын ыыттылар. Группаҕа ыытыахпыт ссылкатын. Салҕыы хамсаныы сорудаҕа баар буолуоҕа. Тоҕо хамсаныы сорудаҕын киллэрэбин диэн, киһи теорияны сонно тута бигэргэтэригэр бэйэтигэр чиҥ оҥоругар онно хамсаныы наада. Хамсаныыта суох билии эн билиин буолбатах. Хамсаныыта суох билии мээнэ өй эрэ билиитэ, эт-сиин билиитэ буолбатах. Салҕыы икки киинэ көрөҕүт. Ол киинэлэри үөрэх кэнниттэн көрөөрүн, киинэни ырытаҥҥыт, ырытарга үөрэтэбит. Хас биирдии киһи олоҕун ырытар буоллаҕына, оччоҕуна кини кыһалҕаттан тахсар. Эппитим курдук бу үөрэх 2 нэдиэлэ уһуннаах, сыаната босхо. Сөп, дьэ бу маны баран бараҥҥын, маны билбитиҥ кэннэ мин эйиигин ыҥырабын эрэл киириигэ. Бу ордук эр дьоннорго буолуо, үксүн эр дьоннор маннык уйулҕаһыкка сылдьалларын кистииллэр, сөбүлээбэттэр. Уоран миэхэ түүннэри, киэһээлэри игин кэлээччилэр. Уонна кимиэхэ даҕаны баһаалыста этинээр, мин кэлбиппин диэн. Ол иһин эр дьоннорго анааммын анонимно барарга. Эн маны үөрэнэ сылдьаргын, маны тутта сылдьаргын ким да билбэт. Толору сыаната 30 тыһыынча солкуобай. 50% чэпчэтиилээҕэ 15 тыһыынча, 30% чэпчэтиилээҕэ 21 тыһыынча. Манна мин сыанатыгар ити болҕомтону уурар буолбаккабын, ити эмиэ биир бэйэм алҕаһы оҥоро турабын, сонно тута эмиэ өйдөөн кэбиһин, хаһан да сыанаттан саҕалаамаарын. Наат саҕалаан бэйэҕит өҥөҕүт туох үчүгэйдэри аҕаларын. 14 уйулҕа уруогар эн тугу билиэххиний диэн. Уйулҕа үөрэҕэ диэн туох үөрэҕий диэн билиэҕиҥ. Тоҕо бу уйулҕа киһиэхэ наадатын туһунан. Баҕа санааны хайдах куйаарга таба ыытар туһунан. Ол аата хайдах гынаммыт биһиги түргэтэтэбитий диэн. Бу ыам ыйыгар баҕа санаабын куйаарга манна ыытаммын бу билигин атырдьах ыйыгар уже кэлэн турабын. Кыстыы олоробун. Хайдах гынан? Аһа, бырастыы гыныҥ. Ити олоххо төһөтөллүбүт буоллахпына, кулгаахпытыгар иһиллибит буоллаҕына, баҕа санаан куйаарга хайдах гынан таба ыытаммын түргэтэтэбин диэн. Ким ыксыыр киһи баар, барытын түргэнник олоххо киллэриэн баҕалаах. Быыһааччы куруук оннук. Наһаа үчүгэй сахалыы дьарык баар буолбута. Омук психологпын истэ сылдьыбытым Эдвард Браулт үөрэҕин ис көҥүл диэн уруккуттан истэбин, тоҕо ылымматахпыный, барыта бобуу, хаайыы туппут эбит. Вот. Тоҕо кистииллэр ол эр дьон интересно мин лично олох кистээбэппин. Аһа, Станислав билэбин кистээбэккин. Мгм. Киһи киһи тустуһунан хааччахтара тустуһунан сөп. Мөлтөх буолан көстүмээри. Эбэтэр психологка кэлэммин бу дьахтар миигин дьаһайда, дьахтар өйүнэн олоруом игин диэн баҕа санаалар буолуо билбэппит, суох санаалаахтара. Мин уйулҕаһаппын, мин кинилэр кыһалҕаларын быһаарабын. Ханнык запростаах кэлбиттэрин, ханнык кыһалҕалаах кэлбиттэрин. Ол иһин ол ону хайыырга. Станислав аныгыскыга таххаҥҥын эр киһи санаатын кэпсээр эрэ. Билигин үөрэххэ үөрэнэ сылдьар, дьарыктарга сылдьыбыт, лааҕырга сылдьыбыт, өссө манна Балига кэлэ сылдьыбыт киһи быһыытынан бэйэн санааҕын эмиэ үллэстээр, эр дьоннор хайдах ылына сылдьаргытын, эр дьоннор эмиэ истэннэр. Сөп, ааспыкка эмиэ ыйытыы баар этэ группаҕа бу уйулҕа үөрэҕэ дьахталларга эрэ дуу, эр дьоҥҥо эмиэ ананар дуу диэн. Баҕа санааны куйаарга таба ыытын эттин, киһи оҥоһуутун тирэхтэрэ таптал, олох, сэниэ, эрэл ситимнэрэ диэн. Тугуй ол диэн. Таптал диэн тугуй? Эмиэ ханнык тапталы хайдах сыыһа өйдүү сылдьабын дуу, сөпкө өйдүү сылдьабын дуу диэн. Олох диэн, сэниэ диэн, эрэл. Бу барыта хайдах бэйэ-бэйэлэрин кытары ситимнэһэ сылдьалларый? Төрөппүттэн кэлбит бобуу-хаайыы, киһи олоҕун оонньуур оруоллара ити уруоктар олох саамай диагностическай диэххэ. Бэйэҕин, дьиҥ бэйэҕин билэргэ ханнык клетка иһигэр олоро сылдьабыный, туох миигин тутан мин кулут буола сылдьабыный диэн ону билэргэ уруоктар. Салгыы ону билэн бараҥҥын дьэ ийэ куту оһорунуу саҕаланар. Бэйэм кутум баастарын ону оһорунан саҕалыыбын. Ол кэнниттэн дьэ психосоматика эмоцияттан кэлэр ыарыылар тустарынан. Бэйэҕэ эрэллээх буолуу тирэхтэрэ туохтарый? Туохха тирэҕирэн эрэлэ үрдүүрүй? Дьиҥ акылаата туохха сылдьарый диэн. Сыһыаны тупсарыы. Хайдах гынаммын кэргэммин, оҕолорбун, сиэннэрбин, бииргэ үлэлиир дьоннорбун, аймахтарбын, бииргэ төрөөбүттэрбин, дьүөгэлэрбин кытары хайдах сыһыан олохтуубунуй диэн. Хайдах тупсарабыный? Ону таһынан тыл күүһүн туһунан. Тыл диэн дьигинэ олох этэбин сүрдээх күүстээх инструмент. Бэйэтэ этэргэ ыла Калашников автоматын курдук. Киһини кини өлөрүөн да сөп, киһини кини кынаттыан да сөп. Ону били тыл күүһүн билбэт киһи, ону кини оҕоҕо быһаҕы биэрбит курдук. Бэйэтин даҕаны эчэтиэн сөп, атын да киһини тырыппайдыан сөп. Ол иһин тыл күүһүн хайдах туттарга уонна өссө ол оннук киһиттэн хайдах харыстанарга ону үөрэтиэҕим. Хайдах гынаҥҥын эн саҥарар дьонтон бэйэҕин харыстаныаххын сөбүй? Салгыы кэми-кээмэйи таба туттуу туһунан олоҕум тирэҕэ бэйэбэр эрэлим киһи сайдар суола, уопсайынан киһи олоҕун устата сайдыыта туохха сытарый, туохха дьулуһабытый? Уонна киһи иһигэр баар сэттэ сирэйэ диэн. Билигин мин манна уйулҕаһыт буолан турабын, уйулҕаһыт сирэйбин кэтэн турабын. Доҕотторбун кытары атын сирэйдээх буолуом, уолбун кытары атын сирэйдээх буолуом, тапталлаах эр киһини кытары төрүт атын буолуоҕум. Киһи иһигэр араас сирэйдэрдээх, мааскаларбыт элбэхтэр. Батта ол туһунан кэпсиэҕим. Ону үөрэтиэҕим. Дьэ, манна 14 ити уруокка барытыгар 14 дьиэҕэ үлэ баар. Киирии тарифка киирбит дьоннор дьиэтээҕи үлэни бэйэҕит толороҕут. Манна кини уратыта диэн уонна кэпсэтэр чаата суох. Киһи барытын бүүс-бүтүннүү бэйэтэ ааһар. Үчүгэйэ диэн сибилигин бүгүҥҥү күнтэн сонно тута барытын билэн саҕалыаххын сөп. Киириэххиттэн үс ый устата аһаҕас. Үс ыйы быһа туттаҕын. 14 хамсаныы сорудаҕа баар, ону эмиэ кимиэхэ да отчуоттаабаккаҕын эрэ бэйэн оҥороҕун. 14 киинэни ырытыы баар буолуоҕа, ону таһынан тоҕус санааны сааһылыыр араас ньымалар бааллар. Бу дьаарыстыырга били этэргэ дылы инструменнарын, дьаарыстыыр инструменнарын, швабраларын, тирээпкэлэрин туох этэй түннүк освежителэ, түннүк туга диэбит курдук араас ити ньымалар. Ону таһынан түөрт санааны сааһылыыр түргэн ньыма, түргэнник быыллыы охсорго. Киһи холобура ханна эрэ мунньахха киирээри туран эбэтэр тойотторго дьон тугу эрэ көрдөһө киирээри гыннаҕына дии куттал долгуйуу кэлэрбэт да путевка ылаарыгын дуу, Минздравтан да доруобуйаҕын көрдөрө бараарыгын эбэтэр деканатка киирэҥҥин түргэнник подпись туруоттараҥҥын эрдэ автоматтаан бүтэрээригин дуу үөрэххин туоххуттан салайааччыгыттан хаччыгын үрдэтээригин көрдөһөөрү гыннахха долгуйуу кэллэҕинэ ол ону хайдах гынан түргэнник намтатарга ылан кэбиһэргэ. Тоҕо диэн долгуйуу, куттал баар буолла даҕаны киһи олоххо баҕарбытын сатаан киллэрбэт. Ол оннук ньымалар бааллар. Түөрт санааны эттим түргэн ньыма диэн сонно тута түргэнник оҥорорго уонна сэттэ турукка киирии медитациялар. Медитациялар манна бэйэни ылыныы диэн диагностика, киһи бэйэтин дьэ дьиҥ ылыныыта. Мин кимминий диэн. Быыһааччы хаһан даҕаны бэйэтин билбэт, чувстволарын билбэт. Ол онну билэргэ, ылынарга салгыы ийэҕэ хом санааны ыытыы. Ити барыта эн миигин инник иитэҥҥин мин маннык буолбуппун диэбэт гына. Эмиэ хом санааҕа сүрдээх элбэх сэниэ бара сылдьар. Сэниэни босхолуурга. Аҕаны ылыныы бу киһи күүһүн элбэтэр. Киһи дьүккүөрүн, былааннанарын, аан дойдуга тахсарын. Аҕа диэн аан дойду, ийэ диэн сир ийэ. Дьиэ иһигэр ийэ быһаарар, тас эйгэҕэ аҕа быһаарар. Аҕатын ылыммыт эрэ киһи маннык тас эйгэҕэ сылдьар. Куттаммакка, толлубакка, атын дьону, атын омуктары кытары тэҥинэн кэпсэтэн быһаарсар. Салгыы бэйэбэр эрэллээхпин диэн киһи хайа эрэ түгэҥҥэ эрэлэ сүтэн хааллаҕына түргэнник дэбдис гына эрэли таһаара охсорго. Хом санааттан босхолонуу ким эрэ эйигин атаҕастаабыт буоллаҕына, ол киһигин бэйэҕэр киниттэн тутулуктаах буола сылдьыбакка, эн хом санаат тута сылдьарын тухары эн тутулуктааххын, ол аата эн кини кулута буола сылдьаҕын. Кини эн мэйиигэр, өйгөр-санааҕар, сүрэххэр буор босхо эн эккэр-сиҥҥэр арендалаан олорор. Туох да төлөөбөккө эрэ арендалаан олорор. Эн хом санаа туппут киһи. Эн сэниэҕин буор босхо тутта сылдьар. Кулут диэн ону, ол ону этэбит. Сеп, ол иһин ол онтон босхолонорго көмөлөһөр, ону таһынан бэйэни таптааһын. Ким бэйэтин таптыырый? Бэйэттэн астыныы кимиэхэ баары плюска турар, суох буолла минуска турар. Мгм. Мин тоҕо эрэ нууччалыы ылыммаппын, сахалыы ылынабын. Тоҕо диэн кэтэх өйбүтүгэр биһиги төрөөбүт төрүт тылбыт олоро сылдьар ол иһин. Үөрэммитим өссө да үөрэниэххэ наада. Аһа, бастаан наһаа үчүгэйдик истэн ылынан истэн иһэн бүтэһигэр харчы төлөбүт темата кэллэҕэ куһаҕан буолабын. Эмиэ начинается диэн санаа кэлэр. Тоҕо? Тоҕо диэн харчыны бэйэҕэр көҥүллэммэккэ сылдьаҕын. Оҕо туругар сылдьаҕын. Оҕо туругар сылдьаҕын. Мин төлөөммүн эрэ бэйэбэр ылынабын диэн өйдөбүл суох. Бу киһи маны барытын үлэлээн, хамсаан бачча элбэҕи барытын дьоҥҥо туһалааҕы оҥорон, отукатыттан эмиэ үп таһаарынар диэн атын киһини өйдөөбөккө бэйэҕинэн эрэ ылына олороҕун. Уонна кэлэр барыскын көрбөккүн, бэйэҕэр көҥүллэммэккин. Ычан кыра, кутун наһаа кыра, хатаан батарбат бу информацияны. Ол иһин информация ити кут кыра буолан куту сыыйа-баайы улаатыннарарга, ол иһин туох үөрэх үс ый устата. Эмискэ барытын биирдэ эһиэхэ кутан кэбистэхпинэ олох взрыв мозга буолаҕын. Ол иһин кыра-кыратык, кыра-кыратык, кыра-кыратык. Ити оҕо туругар, ол иһин көҥүллэммэккин. Ити ыйыппыккар махтал. Туох хааччахтааххын аҥардас киһи билинииттэн саҕаланар. Бэйэбэр, оказывается, сыаналааҕы көҥүллэммэт эбиппин диэн. Ити маарыан саргы эппитин курдук. Бэйэбэр көҥүллэммэт эбиппин. Уонна ама мин олоҕум сыаната бу 15 эрэ тыһыынча дуо диэн. Бу бачча элбэҕи билэрбэр ама мин олоҕум сыаната 15 эрэ тыһыынча дуо диэн. Бэйэҕин хас тыһыынчаҕа сыаналыы сылдьаҕын? Эн миэхэ төлүүр харчым буолбатах, эн бэйэҕэр төлүүр харчым бу. Бэйэҕин төһөҕө сыаналыы сылдьарын отутан сылдьар. Сөп, аһа. Саргы эппитэ дии, оннук. Мгм. TikTok. TikTok. No, no No. TikTok. Oh, Аха. pray, pray. Аха. How are Hello. you? Hello. Hello. You in life? North, yes, life. North. Okay. Ага. Bye. Have a nice day. Ага. Yeah. Счастливого дня диэтэ. Happy nice day. Аха. Үчүгэй күнү баҕарда барыгытыгар. Yeah. Аха. Махтанабын пока көҥүллэммэппин күөгэ тылаһаары сылдьабын киһиргээн үөрэх ылан кээһэн баран аха мин эмиэ бэйэбэр тугу да көҥүллэбэппин ылбаппын. Ол иһин ити босхоҕо киирин. Көҥүллэммэт дьоннор босхоҕо киирин билин тоҕо көҥүллэммэккитин. Аха, бэйэм сайдыыбар улаатарбар харчы угабын диэбитим мин төлүүрбэр. Аха, махтал Станислав оннук. Вроде плюс, вроде минус эрэл суох быһыылаах. Оннук уол оҕото кэлэн барда дьэ. Ыһы. Э, хата ааһан иһэн диэ махтал буоллун. Дьэ, салҕыы эрэл толору диэн кэлэр. Уратыта, бу эрэл киирии уратытын ити эттим дии, манна мин ситимэ суох, мин сибээһэ суох, киһи бэйэтин тэтиминэн, кими даҕаны кэтэспэккэ эрэ киһи бэйэтин тэтиминэн баран иһэр сөп. Уонна анонимно. Салҕыы эрэл толору диэн кэлэр. Эрэл толоруга сыаната удамыр, билэргэ уонна кэпсэтиилээх, санаа атастаһыылаах, ыйытардаах уонна өссө хас четверг аайы викторинаҕа күрэххэ кыттыылаах. Хас четверг аайы викторина буолар, билиинэн, бу үөрэҕи барбытынан, барбыт теманан нэдиэлэҕэ биир урок, нэдиэлэҕэ биир урок, уонна хас нэдиэлэ аайы ол урок тематыгар викторина буолар. Викторинаҕа ким кыайбыт киһи 2 нэдиэлэ устата кыайбыт киһи суммарно ол киһи тус консультация наҕараадаланар, бириистэнэр. Сөп, миигин кытары үлэлэһэргэ тус консультация кэлэҕин. Ону таһынан манна нэдиэлэ аайы ыйытыылары ыытаҕын, ыйытыыларга кэпсэтэбит. Билигин бу сэттистэргэ WhatsApp-а хоох гына оҥорбутум, арый кэпсэтии наһаа тахсыбатах курдук Telegram буолан, ол иһин ахсыс поток билигин саҕаланар. Ахсыс потокка мин WhatsApp-ы киллэрэбин. WhatsApp нөҥүө кэпсэтэр гына киллэрэбин. Санааны атастаһарга, сүбэлэһэргэ, кэпсэтэргэ онно нэдиэлэ аайы, хас среда аайы ыйытыыларга хоруйдуубун. Уратыта итиннэ сылдьар, кэпсэтиилээх буолар. Ый, сылга икки эрэл баар буолуоҕа. Билигин олунньу 4 күнүттэн саҕаланар уонна эһиил күһүн балаҕан ыйыгар саҕаланыаҕа сөп. Ол иһин билигин ити чыыһылатын точно аныгыскы этиэҕим. Олунньу төрдүттэн саҕаланарын өйдүүбүн. Балаҕан ыйын ортотуттан саҕаланар. Хэттиһис уон хэттиһиттэн быһылаҕата сөп этиэҕим итини аныгыскыга, но сылга иккитэ эрэ буолар. Миигин кытары маннык кэпсэтиилээх, викториналаах эрэл Салҕыы эрэл хайысха диэн баар. Манна эрэл хайысха уратыта диэн билиитэ-көрүүтэ өссө элбэх. Элбэҕи билэргэ, кэпсэтиилээх, санаа атастаһыылаах, ыйытардаах, күрэххэ кыттыылаах. Ону таһынан манна уруоктар бааллар. Дьэ, киһи туоҕуттан диэххэ сөбүй? Сыһыантан, доруобуйаттан, оҕо иитииттэн, барытыттан бүүс-бүтүннүү барыта киирэ сылдьар хайысхаҕа. Уопсайа манна алта хайысханан үлэ барыаҕа. WhatsApp-ка барытын ыыталыаҕым, информациятын наһаа бытахай буолан көстүө. Була билигин кыргыттар баһаалыста сайтын да ыытын. Сайтынан киирэн барытын сиһилии көрөөрүн. Бүгүн вебинар кэмигэр биоһон бырыһыан чэпчэтиилээх. Ону таһынан биоһон бырыһыан чэпчэтиигэ бүгүн эрэ вебинар бүтэһигэр дылы олорбут дьоҥҥо мин кодовай тыл этиэҕим. Аптаах тылы этиэҕим. Ол аптаах тылы суруйдахтана өссө 10% чэпчэтии ылаҕын. Ол аата эн уопсайа 60% чэпчэтиилээх бүгүн киирэр кыахтааххын вебинарга олорбут дьоннорго махтанан тураммын. Бу Ютубунан көрөөччүлэргэ үлэлээбэт, ол кодовай тыл биир суукканан суох буолар. Бу Ютубка биир эбэтэр икки суукканан биирдэ тахсыаҕа запиһа, уһулуута. Ол иһин билигин бүтэһигэр дылы олорбут дьоҥҥо оннук бэлэх биэрэбит. Эбии чэпчэтиини. Хайысхалаах үөрэх уһуна үс ый, ол кэнниттэн өссө биир ыйы быһа туттаргар өссө уһатыы биэрэбит. Бу иннинээҕилэр үстүү ый буоллахтарына, эбии туттаргар туох баар ньымалар барыта киирэ сылдьаллар. Ону таһынан өссө хайысхалаахха сэттэ турукка киирии буолбакка эрэ, 11 медитация баар. Ол ханныктарый диэн, бастатан туран, харчыны хайдах тардар. Харчы сүүрээнигэр хайдах киирэбин диэн медитация. Бэйэбин кытары кэпсэтэбин диэн, хайдах киһи бэйэтин сааһыланара. Махтал киэнэ киириэҕэ, бырастыы гынын диэн киириэҕэ, киһи ырааһын, сырдыгын таһаарара. Итилэр барыта киириэхтэрэ уонна эппитим курдук хайысхалаахха сыһыан дириҥник кэпсэтиллэр, эр киһи уонна дьахтар уратыларын туһунан, оҕо иитиитин туһунан, психосоматика доруобуйа туһунан, харчы, хайдах харчы иэһиттэн тахсабыт уонна харчыны хайдах үрдэтэбит диэн кэлиэҕэ. Сөп, ону таһынан өссө ылыннарыылаах кэпсэтии, хайдах гынан бэйэн саҥаҕын ылыннараҥҥын, үрдүк сололоохтору кытары буоллун дуу, кэргэҥҥин кытары буоллун дуу, онно анал уже саҥарар шаблоннар, кэпсэтэр тыллар. Мин ону ылыннарыылаахтык кэпсэтэр буоламмын, бу Таатта Дэбдиргэ диэн дэриэбинэтиттэн 12 оҕолоох, 12 оҕонон улааппыт киһи. Эбээ, эһээ оҕото, 800 киһилээх кыра дэриэбинэттэн аан дойдуга бу республика үс Ил Дарханын кытары үлэлэһэн, кинилэр агитационнай роликтарын оҥороммун, кинилэр рекламаларын оҥороммун, российскай улахан таһымнаах бу тэрилтэлэри кытары АЛРОСА буоллун, Сургутнефтегаз буоллун, РЖД буоллун, хайдах кинилэри кытары оннук үлэлээтим, хайдах оннук таһымҥа таҕыстым. Барыта ылыннарыылаах, кэпсэтиилээх буолар. Ол ону үөрэтиэҕим, хайдах гынан кэпсэтэри. Хайдах гынаммын оҕобун билигин международнай оскуолаҕа английскай тылы билбэт оҕону международнай оскуолаҕа киллэрэммин үөрэтэ сылдьабын. Хайдах оҕом английскай тылы үөрэтэ сылдьарый? Барыта киһи эрэлиттэн, киһи барыта билэриттэн ылыннарыылаах кэпсэтиини сатыыр буолар. Оннук кэпсэтиэххин баҕараҕын дуо диэн. Хас политигы кытары? Чэ, арааһа сүүрбэттэн тахса политигы кытары үлэлээбитим буолуо. Бүүс-бүтүннүү бары Ил Түмэҥҥэ депутат буолбуттара, хас биирдии үлэлэспит дьоннорум, улуус главалара буолбуттара. Оттон хаамай киэн туттарым, бэйэм киэн туттарым бу Сардаана Авксентьеваҕа биир ый устата ахсыа буолан үлэлээммит кинини мэр оҥорбуппут Дьокуускай куорат мэра. Ити барыта ылыннарыылаах тылтан тыл күүһүн билэр буолан саҥарар буолан, кэпсэтэри сатыыр буолан, ол сокуоннарын билэр буолан. Ити сокуоннары билэр буоллаххына, эйиэхэ үбүн-харчын, дьоҥҥо сыһыанын бүүс-бүтүннүү барыта арыллан биэриэҕэ. Мгм. Билигин үөрэххэ киириэн баҕалаахтар манна телефоҥҥут нүөмэрин суруйун, мин көмөлөһөөччүлэрим эһиэхэ тахсыахтара. Ону таһынан өссө эрэтэн биһиэхпин баҕарабын. Мин онлайн ханна даҕаны ыыттарбаппын. Сбербаан онлайн, Тинькофф игин ханна даҕаны ыыттарбаппын харчыны. Итини олох өйдөөн кэбиһин. Барыта сайт эрэ нөҥүө. Сайтынан эрэ ол иһин мин көмөлөһөөччүлэрим үс кыыс Анисия, Ирина уонна Марианна диэн. Кинилэр эһиэхэ сайт ссылкатын ыытыахтара. Ким үөрэххэ киириэн баҕарар, дьарыктаныан баҕарар билин телефоннаргытын суруйун. Ону таһынан хаччыгыт тиийбэт буоллаҕына, бу вебинар кэмигэр кыттыбыт эрэ дьоҥҥо мин иэс киллэрэбин бэйэм. Иэс эмиэ биэрэбин. Ону таһынан өссө бааннар рассрочкалара баар. Ону таһынан өссө тоҥоруу диэн бар. Бүгүн эн 10 тыһыынчаны төлөөтөххүнэ, сыана аҥаарын, 50% чэпчэтиини тоҥорон кэбиһэҕин. Онтон бүгүн оннук гымматаххына, чэпчэтии биир суукканан сотуллар, 30% чэпчэтиигэ көһөн хаалаҕын. Сөп. Ол иһин итини барытын өйдөөрүн, телефоҥҥут нүөмэрин сурунун, кыргыттарым эһиэхэ тахыахтара өссө төгүл этэбин. Ханна даҕаны Сбербааҥҥа, Тиньковка, атын бааннарга ыыттарбаппын, Алмаас эргиэн бааҥҥа игин ыыттарбаппын, барыта сайт нөҥүө. Мин ИП-бын, индивидуальный предпринимательбын, ол иһин государствоны кытары сыһыаммын алдьатыахпын баҕарбаппын, нолуогу төлүүбүн. Сөп, ол иһин барыта счет нөҥүө, тэрилтэ счетун нөҥүө барар. Тугунан, баанынан барар. Дьэ, уонна тус үлэлээх. Бу иннинээҕилэргэ тус үлэтэ суохтар. Манна уопсай чатка кэпсэтэбит, уопсай кэпсэтии нэдиэлэҕэ икки кэпсэтии буолар. Среда уонна четверг күннэргэ. Ону таһынан дьиэтээҕи үлэ тэтэрээтэ баар, дьиэтээҕи үлэ тугун Хайдах толорулларын мантан ыла быһаарар буолуом. Бу сырыыга куратор диэн киириэҕэ өссө билигин наар бэйэм эрэ үлэлии сылдьыбыппын кураторданыаҕым. Өссө тугу эппэтим, манна барытын араах эттим быһыылаах дии. Мгм. Салгыы эрэл туска. Эрэл туска мин ылабын 14 киһини. 14 эрэ киһини мин уйар кыахтаахпын үс ый устата. Манна уратыта диэн үүт-үкчү хайысха курдук, ол эрэн түөрт устуука тус консультациялар бааллар. Бэйэн бириэмэҕинэн көрөммүт, түөрт устуука тус консультация, тус консультация уһуна обычно биир чаас, балтараа чаас буолааччы, олох уһаабыта 2 чаас буолааччы. Наһаа ыарахан ситуация буоллаҕына 2 чааска тиийээччи. Үксүн биир чааһынан, балтараа чааһынан олох киһи уларыйар. Мин бэйэм эмтиибин, чараас эйгэни кытары үлэлиибин. Аҥардас баттаҕым арбайарыттан ааспыкка Инстаграмҥа биир суруйбут этэ сурутааччым. Баҕар манна истэн олорорум буолуо. Эн удаҕан буоларгын тоҕо кистиигин диэн. Мин кистээбэппин диибин. Обо мне диэммэр актуальнайбар игин барытыгар сурулла сылдьар диибин. Өбүгэм күүһүн ылыммыт киһибин диэммин. Ол күүспүн таһаарыммыт киһибин диэммин. Сөп, ол иһин мин маннык консультацияларга тустарга сонно тута киһини кытары үлэлиирбэр бу ханнык оруолга сылдьарый, туох эчэйиитэ баарый, итини барытын сонно тута ыйытыыларынан оһорон таһаарабыт. Бэйэм туттар ньымам диэн наһаа үчүгдүк аҥараллар дии минньигэс баайдык. Үөрэх хаһааҥҥыттан саҕаланар? Үөрэх олунньу 4 күнүттэн саҕаланар. Миигин кытары үлэлээх, бу викториналаах, кэпсэтиилээх. Эбэтэр эн билигин сонно тута киириигэ киирэҥҥин саҕалаабытынан барыаххын сөп. Киирии тариф бүгүҥҥэттэн киириэххин сөп, хаһан баҕарар. Киириини эрдэ саҕалаан бараҥҥын февральга көһөн биэриэххин сөп, эбии доплаталаан баран көһүөххүн сөп. Сөп, оччоҕуна сыаната бу 50% чэпчэтиилээҕинэн хаалар. Оннук көҥүлү биэрэбин. Билигин бүгүҥҥэттэн киириигэ киирэн сонно тута дьарыктанан баран, доплаталааҥҥын февральга көһүөххүн сөп. Тус үөрэх олус үчүгэй. Вот, Полина, Полина, дорообо. Аха. Мин санаабар Полина эмиэ баһаалыста тахсаар, кэпсээр бэйэн туоххун, опыткын Полинаны кытары, Полина тус тус үөрэххэ бар. Сөп. Ытыах санаа кэлэр. Эйигин көрөн, тоҕо таатын доҕоччу, миигин көрөҥҥүн. Оҕо туругуттан хайдах тахсабыт? Манна эрэлгэ киирэн, үөрэнэн, дьарыктанан, барытын ааһан. Аһа. Сөп. Иэс төһө буолар ыйга? Телефонун нүөмэрин суруй, барытын кыргыттарым быһааран биэриэхтэрэ. Аныгыскыга манна эмиэ таблица таһаарыаҕым. Махтал телефоннаргытын суруйаргытыгар. Аха, тус үөрэх сыаната, тус үөрэх сыаната бу турар. Бүгүн киирэргэ 98 тыһыынча. Тус үөрэх сыаната 50% чэпчэтиилээх 98 тыһыынча. Эмиэ эппитим курдук, бааннар нөҥүө киириэххэ сөп, иэс киллэрэбин сөп. Ону таһынан заморозкалыаххын сөп, 50% чэпчэтиини сибилигин бүгүн 98-ы ууран биэрэрин кыаллыбат буоллаҕына, араас варианнары барытын көрөбүн. Өссө манна биири киллэрбэтэх эбиппин. Күнү-дьылы аттарыыны. Күнү-дьылы аттарыыны маннык гыныаххайын. Бүгүн толору суумманы төлөөбүт дьоҥҥо ким толору суумманы бүгүн төлөөбүт дьоҥҥо мин күнү-дьылы аттарар үөрэҕи буор-босхо бэлэх быһыытынан биэрэбин. Букатынныы. Бэйэҕэр, оҕолоргор былааннаныыны барытын хайдах ситиһэри көрөргө, үөрэтэргэ. Аҥардас бэйэҕэр эрэ буолбакка, бүтүн дьиэ кэргэҥҥэр барытыгар. Эппитим курдук, былааннаны сэниэ кэнниттэн иккис миэстэҕэ турар. Былааннанары сатыыр киһи, күнү-дьылы аттарары сатыыр киһи, ол киһи үптээх-харчылаах. Ким бүгүн толору сууманы төлөөбүт дьоҥҥо, кыргыттар иһиттигит дии, көмөлөһөөччүлэрим, толору сууманы төрөөбүт дьоҥҥо, төлөөбүт дьоннору күнү-дьылы аттарыыга киллэрэн иһэбит. Сөп? Астына истэбин, саҥараргын куту таарыйар. Ыһы. Баҕа баһаам да кыах суох. Оттон этэбин ити хааччахтар баар буоланнар, киһи сатаан кыаҕын туһаммат, ол иһин босхо үөрэххэ киирин. Кыаҕа суохтар бырыһыаҥҥыт, сэниэҕит бырыһыана кып-кыра дьоннор босхоҕо киирин. Оннук эмиэ возможноһы арыйдым. Сөп да? Салҕыы эрэл випка, эрэл вип диэн бар. Икки эрэ киһини ылабын манна. Бу саргы манна бар, эрэл випка бар. Дьэ, эн олоҕун сыаната төһө эбитий? Бэйэҕин төһө сыанаҕа сыаналыы сылдьаҕыный? Эрэл вип аҕыс тус консультациялаах уратыта диэн уонна биир сыл устата туттарга бу үөрэҕи барытын, бу дьарыктары барытын биир ый устата туттарга, үс ый устата миигин кытары дьарыктанаҕын, ол кэнниттэн 9 ый устата бу үөрэх эйиэхэ аһаҕас, ону ааһан этэбин дьиҥин икки эрэ киһини ылабын, ол иһин 9 ый устата бэйэм курируйдуубун. Хаһан баҕарар кэпсэтиэххин сөп, хаһан баҕарар тус консультациябытын хамсатан биэриэхпитин сөп, ыйытыылар баар буоллахтарына онно ыйытаҥҥын. Эп ол иһин ааттыын ВИП диэн, ону таһынан мин манна ыҥырыахпын баҕарабын психологтары. ВИП-ка үөрэнэн миигин кытары тэҥҥэ үлэлэһин диэн. Бу үөрэҕи ылаҥҥыт, билэҥҥит психолог дипломнаах дьоннор, психология туһунан билэр дьоннор, сахалыы саҥарар дьоннор, оннук сахалыы ыпсаран саҥалаах буоллаххына миэхэ үлэҕэ кэл диэн. Мин эрэл үөрэхпин өссө ааспыт дьоннору билигин үлэҕэ ылаттыаҕым. Эп үлэ миэстэтин таһаарабын. Ол иһин көмөлөһөөччүлэрбэр этэр психологпын, бииргэ киириэхпин баҕарабын диэн бииргэ киирдэххинэ бу харчыгын сонно тута үөрэх кэнниттэн сабыныаҕым. Өссө миигин кытары үлэлэһэҥҥин үптээх-харчылаах, дохуоттаах үлэҕэ тахсыаҕым. Дьэ, бүтэһигэр дылы вебинарга олорбут дьоннор. Босхоҕо хайдах киирэбитий диэн. Итиннэ ыыппыттара доҕоччу. Наһаа эр Маарыттан босхо тарибын оннооҕор ссылкатын ыыта тураллар, ону көрбөккө олороҕут. Босхо ссылкатын кыргыттарым өссө төгүл ыытын эрэ. Мгм. Босхо ссылкатын өссө төгүл ыытын. Пока босхо үөрэнэн баран платнайга киирдэхпинэ хойутуубун дуо? Пока босхо үөрэниэххитин сөп этэбин дии февраль 4 чыһылатыттан саҕаланар, олунньу түөрдүттэн, ол иһин билигин пока босхоҕо үөрэнэн баран, олунньу түөрдүгэр успейдыыгын. Эт, онтон бу билигин ютубунан истээччилэр, холобура, кулун тутарга истэ олороргун дуу, муус устарга истэ олороҕун дуу, олунньуга истэ олорор буоллаххына, манна этиэхпин баҕарабын, эн билигин эмиэ босхоҕо үөрэн уонна октябрь ыйдааҕыга онно киирдин, октябрь ыйдааҕына эрдэттэн тоҥорон кэбиһиэххин сөп диэн 5 бырыһыан чэпчэтиибин. Эп. Уонна ити көрүҥ эрэ ылабын уонна тоҥоробун диэн кнопкалар таҕыстылар. Ылабын уонна тоҥоробун диэн кнопкалар таҕыстылар. Ити кнопкалары баттааҥҥыт эбэтэр үөрэххэ киириэххин сөп, эбэтэр тоҥоруоххун сөп. Уонна өссө төгүл этэбин, билигин вебинар эрэ кэмигэр. Вебинарга бүтэһигэр да олорбут дьоҥҥо мин бэлэҕим. Миллион диэн тылы, дьэ эрэ бары миллионердар буолуохпут. Бэйэбит испитин оһорунан, сэниэбитин эбинэн, билиибитин-көрүүбүтүн элбэтэммит мөллүйүөнү оҥосторго. Ити харчы туһунан хайысхалаахха уонна туска випка баар үөрэх хайдах мөлүйүөнү оҥорор туһунан уруок бар. Биис бүтүннүү барытын хайдах мөлүйүөнү оҥорору кэпсээбитим. Сөп. Дьэ, ол иһин миллион диэн промокоду суруйдаххына өссө ити эппит суумаларбар өссө 10% эбии чэпчэтии ылаҕын. Ол аата 15 тыһыынча оннугар 13 тыһыынча 5 мөһөххө киирэҕин. Сөп, билигин сыаналарын этиэм эрэ. Так, эрэл киириигэ 13 тыһыынча 5 мөһөххө киирэҕин. Эрэл толоруга 30 тыһыынча оннугар 27 тыһыынчаҕа киирэҕин, 3 тыһыынча барыстааххын. Эрэл хайысхаҕа 76 тыһыынча оннугар 68 тыһыынча 4 мөһөөххө киирэҕин. 7 тыһыынча 6 мөһөөх. Бу вебинарга олорбуккунан подарогын 7 тыһыынча 6 мөһөөх. Эрэл туска 98 тыһыынча оннугар 88 тыһыынча 2 мөһөөххө киирэҕин. Барыһын 9 тыһыынча 8 мөһөөх. Эрэл випка бүгүн эрэ бу вебинар кэмигэр кыттыбыт дьоҥҥо 34 тыһыынча барыһын 304 оннугар 306 тыһыынчаҕа киирэҕин. Хайдаҕый? Ким бүгүн туһанан киирэрий? Эбии чэпчэтиини туһанан. Миллион диэни ити Ылабын уонна тоҥоробун диэни баттаатаххытына онно промокод суруйар миэстэ баар буолуо. Ол промокодка хайаан да суруйаарын. Онно ким ылар өссө төгүл телефоҥҥут нүөмэрдэрин суруйун. Босхо киирээччилэр телефоҥҥут нүөмэрин суруйуман бэйэҕит ссылканан киирин. Сөп? Босхо киирээччилэр ссылканан киирин. Мин 30 тыһыынчаҕа баҕарабын, только наличкаттан картаҕа угуохпун наада. Сөп? Аһа, телефонун нүөмэрин Александра Николаевна хоруйан кэбис, көмөлөһөөччүлэрим тахсыахтара. Океан тыаһын истэҕит? Индийскэй океан хайдах курдук долгуннара турарын көстөр? Наһаа үчүгэй олох. Тыаһа-ууһа. Онтон психолог үөрэҕэ суох да буоллар, айылҕаттан психолог буоллахпына үлэҕэ ылаҕын да суох. Мин дипломированныйдары ылабын, мин государствоны кытары сыһыаммын алдьатыахпын баҕарбаппын. Ол иһин ити өттүгэр бэйэм эмиэ туохтаахпын, тутуһардаахпын, быраабылалардаахпын. Тоҕо диэн бу психолог үлэтэ диэн оҕо оонньуура буолбатах. Психолог үлэтэ диэн эппиэтинэстээх үлэ. Дьон олоҕун сааһылыыр, дьон олоҕун тупсарар үлэ. Ол иһин мин аҥардас бу айыылартан айдарыылаахпын диэнинэн эрэ хайаабаппын, үлэлээбэппин. Докумуонунан, дуогабардаһан официально үлэлээбэппин. Сөп. Ол иһин миигин эмиэ өйдөөн. Бэйэбэр даҕаны итинник көҥүллэммэтэҕим, ол иһин иккис үрдүк үөрэхпин ылыммытым, психолог идэтин. Билигин өссө үһүспүн психотерапевт диэнин хайыахпын баҕарабын, ити өттүгэр толкуйдуу сылдьабын. Өссө төгүл бу холобура хаччы үөрэх үөрэххэ киирбит хаччыны мин бэйэм баҕа санаам холобура Ломоносов аатынан МГУ-га бараммын онно психология олох туоҕун үөрэтиэхпин баҕарабын. Саамай сүмэтин. Олох фундаментальнай туохтары ылыахпын баҕарабын. Ону таһынан билиҥҥи аныгы кэм психологиятын билэммин уонна английскай тылы билигин үөрэтэ сылдьабын. Ол иһин бу психология наука быһыытынан Россияҕа арыый таһыма намыһах соҕус, омуктарга бу английскай тылынан таһыма наһаа үрдүк. Ол иһин бэйэтин оригинал тылынан билиэхпин эмиэ үөрэтиэхпин баҕарабын наука быһыытынан. Научнай өттүгэр барыахпын баҕарабын. Ол иһин бу манна киирбит харчылары онно туһанаммын өссө элбэх билиини биэрэммин саха дьонугар туһалаах буолуоҕум диэммин. Сахам дьонугар, дойдубар, норуоппар хааччахтартан тахсар гына. Аныгыскы нэдиэлэҕэ биһиги сахалар бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөстөхпүтүнэ эрэ омук быһыытынан хаалар кыахтаахпыт. Хааччахтарбытын уһуллахпытына эрэ. Куттана, кыбыста, хомойо бэйэ-бэйэбитин аахса буруйдаһа сырыттахпытына ханна ыраатабытый? Ох. Ол иһин көлүөнэ бэйэтигэр эппиэтинэс ылынан, улахан дьоннор буоламмыт эппиэтинэс ылынаммыт хамсаннахпытына эрэ. Сөп. Атын омуктары кытары Өксөкүлээх Өлөксөй эппитин курдук атын омук тылын ылынаҥҥын, атын омугу кытары тэҥҥэ ааҕыстын, тэҥҥэ кэпсэттин. Ол таһымҥа таххар гына. Төрөппүттэр улахан дьоннор таһыммытын улаатыннардахпытына оҕолорбут салгыы сайдыахтара. Саха оҕолоро билигин даҕаны аан дойдуга таҕыстылар өссө тэҥинэн кэпсэтэр кыахтаныахпыт. Уонна билигин интернет баар ситимнэрин туһанаммыт бу маннык үлэлии-хамсыы дьоммутугар туһалыы сылдьыахпыт. Сөп, ол иһин ылабын диэн кнопканы баттаан бэйэҕэр сөптөөх тарифы талаҕын. Мгм. Индивидуальная консультация диэн суох, индивидуальная консультациялар барыта ити тус уонна VIP эрэ тарифка. VIP тарифка икки киһи, тус тарифка 14 киһи. Бүттэ. Мин индивидуально үлэлээбэппин. Туох баар хааччахтаргытын барытын бу видеоларынан көрөн онно ыйытыылардаахха, хайысхалаахха эбэтэр эрэл толоруга киирэҥҥит онно хайыаххытын сөп, ыйытаҥҥыт билиэххитин сөп. Мин тоҕо тус үлэлээбэппиний биирдиилээн диэн сөп. Биир консультация туһата кып-кыра. Эн бүтүн олоҕун акылаата уларыйа илигинэ, бүтүн олох акылаатын өйдүү иликкинэ, ол биир тус консультация этэргэ дылы туохха холуохпун сөбүй? Аччыктаан аҕай кэлэн бараҥҥын биир луоска хааһыны сиэбит курдук. Тотуон да суох. Эбэтэр илиигин тоһутаҕын уонна ол тоһуппут сиргэр лейкопластырь иилэҕин. Илиин оһуо да ол лейкопластыртан. Суох. Оннук курдук. Сөп этэргэ дылы мээнэ ыһыллан аҕай турар дьиэни били кып-кыратык чуолҕан саҕа түннүгүн тугунан салфетканан соппут эрэ курдук. Сырдык киириэ да бу дьиэҕэ суох. Быыкаайык сырдык кылам гына этэргэ луч свет эрэ буолуоҕа. Бүтүн дьиэ барыта ырааһырыа хомуллуо суоҕа, сааһыланыа суоҕа. Ол иһин бу эрэл диэн үөрэх бүтүннүү бүүс-бүтүннүү барытын ыраастыырга, сууйарга, соторго, сааһылыырга аналлаах. Ордук үчүгэй хайысхалаах тус VIP. Сөп? Быһаардым тоҕо индивидуальнайдары инник гыммаппын. Ол мин кып-кыра салфетканан сотоммун эйиэхэ туһалаабаппын, онтон ол кэнниттэн этиэҕэ, «Эй, күн тыдыйыктары төрүт да туһалаабат эбит». Кыратык туора үчүгэй буолбута. Онно диэт. Ол мин бэйэбин эмиэ ааппын-суолбун харыстыыбын, ол иһин бүүс-бүтүннүү инник туох баар тирэҕи барытын биэрэбин. Дьэ, уонна эппитим курдук мин инфобизнеска үлэлиибин, ол иһин хамаанда хомуйабын. Хамаанда хомуйарбар буоллаҕына бу эрэл үөрэх сүнньүтүнэн хомуйабын, ол иһин эрэли ааспыт дьоннору билигин истэ олорор буоллаххытына уонна билигин эрэлгэ үөрэнэ киирэр дьоннор баар буоллаххытына, мин хамаанда хомуйарбар бастатан туран кимнээх миэхэ наадаларый диэн продавец-консультаннар быһааран биэрээччилэр. Ол иһин эн эрэли аастаххына, эн холкутук быһаарар буолуоҕуҥ. Холобура, бу саргы курдук инник бэйэ санаатын кэпсээн, манна туох баарын барытын дьоҥҥо кэпсээн, тарҕатан биэрэргэ сөп. Ол оннук консультаннары кытары үлэлииргэ билигин холобура эн бэйэн кэпсээҥҥин дьону аҕалар буоллаххына, мин эйиэхэ агентскай төлүүбүн, ол аата бырыһыан төлүүбүн. Сөп, 10% эйиэхэ хамнас төлүүбүт, көрөбүт. Билигин санаан көр, холобура, ити 30 тыһыынчалааҕы аҕаллаххына, оннук киһиттэн 3 тыһыынчатын эйиэхэ биэрэбит. Сөп. Ону таһынан ол аҕалбыт киһигэр эмиэ чэпчэтии көрөбүт. Ити туһунан аныгыскы вебинардарга сиһилии кэпсиэҕим, билигин информация эрэ быһыытынан этэбин. Ону таһынан миэхэ наада суруксуттуур дьоннор, ону мээнэ суруксуттуур киһи буолбакка, суруксут икки көрүҥэ наада. Бастакытынан биирэ атыы суругун суруйар киһи, ол аата копирайтер диэн, мин курдук таһымнаах реклама сокуоннарын билэн суруйар киһи, эрдэтинэ реклама эйгэтигэр үлэлээбит киһи, атыы эйгэтигэр үлэлээбит киһи. Ону таһынан миэхэ наада билигин ити толкуйдуу сылдьабын бэйэм олоҕум туһунан кинигэ суруйарым дуу диэн, онно маннык кэпсиирбиттэн суруйар кинигэ суруйа үөрэммит киһи. Ону таһынан өссө СММ-нар наадалар, сторис игин таһаарар бу соцсеттэринэн үлэлиир. Өссө наада рекламнай ролик оҥорооччулар. Олоҕум суолларынан ону оҥорор сценарий суруйар дьоннор идея сценарийын суруйааччылар. Рекламаны оҥорор өссө буолбакка реклама оҥоһулларын хонтуруоллуур дьоннор наадалар. Сөп. Тоҕо диэн реклама оҥоһуллар кэмэ срога уһун, ол ону барытын эмиэ өр кэмҥэ барытын аттаран үлэлиир дьоннор. Ол иһин итини барытын ыксаабакка бэйэ-бэйэни өйдөһөн үлэлииргэ мин эрэл үөрэҕи ааспыт эрэ дьону хамаандабар ылабын. Мин эмиэ ити үс муннукка киирэ-киирэбин үлэлиэхпин баҕарбаппын. Ол иһин өйдөрө-санаалара сааһыламмыт дьону бэйэм хамаандабар ыҥырабын. Эрэл үөрэҕи аас, уонна ол кэнниттэн үлэлиэххин баҕарар буоллаххына, баһаалыста, миэхэ резюмеҕын ыытаар, кэпсэтиэхпит. Ону таһынан хас среда аайы өссө мин инфобизнес туһунан кэпсиэҕим, хайдах киһи уонна хаччылаһарын туһунан. Бу үөрэх туохтарын таһаарабын, группаларга ыытыаҕым. Ол курдук аныгыскы средаҕа биһиги үөрэтиэхпит бэйэ табаарын өҥөтүн атыылыырга сүбэлэри биэриэҕим. Хайдах киһи бэйэтин рекламаланарын, киһи бэйэтин хайдах өҥөтүн атыылаан үп-харчы киллэрэрин. Аҥардас онно биэрэр сүбэлэрбин туттаҥҥын сонно тута эн хаччын үрдүөҕэ, сонно тута хаччыланыаҕын. Ким аныгыскы средаҕа кыттарый вебинарга? Хайдах өҥөҕүн атыылыырга үөрэниэххин баҕараҕын да, атыы сокуоннарын билэргэ. Плюста туруор. Мгм. Мгм. Дьэ, аныгыскыга атыылыырга эрэллээхтик атыылыырга үөрэниэхпит. Онуоха дылы ити дьэ босхону хаҕалааҥҥыт сир өтө турун. Сөп? Ол кэнниттэн дьэ кэлиэҕэ субуотатыгар киһи тоҕо итэҕэйбэтий, көлүөнэ өбүгэ алҕастара ону көннөрөр суол тугуй диэн. Биһиги бары СССР-тан кэлбиппит. СССР иннинэ өссө феодальнай тутул баара. Тоҕо биһиги олохпут ону кытары ситимнээҕий диэн. Ол ону кэпсиэҕим, быһаарыаҕым. Тоҕо биһиги куттанабыт, кыбыстабыт, тоҕо толлобут, тоҕо буруйданабыт, тоҕо саарбаҕалыыбыт, тоҕо итэҕэйбэппитий, тоҕо сэрэхпитий? Сахалар наһаа сэрэхпит. Сөп. Ити алҕастары хайдах санаммыт көннөрөммүт, көнө суолга турабытый диэн, хайдах көннөрөбүтүй диэн. Халкы ол кэнниттэн бэйэни хайдах рекламаланыахха сөбүй диэн. Среда күннэргэ киэһэ аҕыстан буолуоҕа, суббота күннэргэ күнүс бу маннык биир чаастан сөп. Дьэ оннааҕытын көрөөрүн, барытын эппэппин, ааҕаарын, бэйэҕитигэр сөптөөх вебинар темаларын булун, махтал бииргэ буолбуккар, эрэлин үрдээбитин түмүгэр үбүн-харчын, олоҕун таһыма үрдүүр, доруобуйан, дьон сыһыана тупсар, баҕа санааларын олоххо судургутук туолаллар, сөбүлүүр үлэҕинэн дьарыктанаҕын, тулаҕар ытыктыыр, таптыыр дьонун элбиир диэммин уонна эрэли тыһыынчаттан тахса үөрэҕи ааспыттар сүбэлииллэр диэммин этэбин уонна бэйэбинэн ону эмиэ көрдөрөбүн. Эрэлбитин үрдэтэммит, үктэниэххэйин, хаччаланыаххайын, олохпутун тупсарыаххайын, үөрэ-көтө олоруоххайын уонна астынар дьоммутун кытары үлэлиэххэйин. Инньэ диэн тураммын, ыйытыылар бааллар да? Ыйытыы баар буолла билигин аҕыйах кэм иһигэр ыйытыыларга эппиэттиим. Тугу ордук астыннан, тугу ордук биллин? Ссылкалар барыта үөһэ тураллар, ылабын, тоҥоробун диэни баттаарын. Махтал күн тугуйук. Аха, ссылка ханна баарый? Үөһэ турар көрүҥ эрэ ити ылабын тоҥоробун диэн кнопкалар. Эп. Билигин мин туохха көһөн көрүүм эрэ манна телефон тугугар. Көһүннүм да телефоҥҥа. Very hot, very hot. Манна туохпун көрдөрөҕүт дуо? Индийскэй океан. Манна бастакытын итэҕэл хинди диэн итэҕэл кэлбит сирэ. Ол хинди диэн итэҕэл кэлэн манна бу иннинэ манна мусульманнар дойдулара эбит. Ол ону кэлэн бэйэтин итэҕэлин киллэрэн барбыт. Ону ол киллэрэригэр мусульманнар сөбүлээбэтэхтэр уонна мантан бар диэннэр үүрбүттэр. Ол итэҕэлэ аҕалбыт киһини. Ону ол киһи санаатын күүһүнэн бу хайаны алдьатан кэбиспит, быһан кэбиспит. Сөп уонна ол быспытыгар олус диэн соһуйбуттар, куттаммыттар уонна кырдьык даҕаны бу санаа күүһэ диэн наһаа да күүстээх эбит диэн итэҕэл күүһэ диэн ол иһин кинини бастакынан үүрбүт мусульманин кини итэҕэлин ылан хинди итэҕэлин ылан бу хиндилары кытары билигин ол иһин бу манна Индонезия сиригэр итэҕэллэрэ хинди диэн бу турар бу хайаны санаа күүһүнэн алдьаппыт диэн итинник бэйэлэрэ легендалаахтар ол легендаларын кэпсииллэр. Онно бу билигин отлив, ол аата туох океан баран хаалбыт. Океан баран хааллаҕына эрэ бу храмҥа бараллар тиийэллэр эбит. Онтон манна прилив буоллаҕына барыта бу төттөрү уунан туолан хаалар. Онно ол туолан хааллаҕына хайыыр киһи сатаан бу храмҥа тиийбэт буолар. Сахалыы этэрбэспин имбаты дьэһдьэбин ону манна ити этэллэр very hot дииллэр һэп ол аата наһаа сылаас буотах дуо диэннэр көрүҥүтүй бойла океан саайа турарын долгуннар Олох диэн наһаа үчүгэй. Олох диэн наһаа кэрэ. Аан дойду биһиэхэ олох астынан диэн оҥоһуллубут. Хас биирдии киһи астыныыны дуоһуйууну сэниэлээхтик үөрэ-көтө олорун тапталынан, махталынан, сэниэҕитин наар оҥосто сылдьын диэн. Ону киһи аҥардас ол таптыыбын, махтанабын диэтэҕинэ сэниэ туолбат. Итиннэ бэйэтэ иһигэр эмиэ сүрдээх элбэх ымпыктардаах, чымпыктардаах, ол ону барытын быһаарабын. Уопсайынан олох интэриэһинэйэ диэн чопчулааһыҥҥа сытар. Киһи төһөнөн элбэҕи билбэт даҕаны соччонон чопчулаабакка бары куруук диэн тылларынан сэниэтин ыһан, ыһан-тоҕон кэбиһэр. Дьэ, маннык сүрдээх интэриэһинэй уонна бу манна пещера баар. Бу пещераҕа буоллаҕына эмиэ ол легенда быһыытынан үтүө санаалаах эрэ дьону бу пещера иһигэр киирэр кыахтаах диэн хараҥа санаалаах киһи манна пещераҕа киирдэҕинэ кинини эриэн үөннэрэ эккирэтэллэр диэн. Сөп. Онтон эн үтүө санаалаах буоллаххына, эйигин эриэн үөннэр тыыппаттар диэн. Бу Snake диэн. Holy snake улар суки. Улар суки. Эриэн үөннэргэ киирэн манна сүгүрүйүү бу манна бары барыта наар туохтар итэҕэллэрин кэннэ бу маннык наһаа үчүгдүк таҥараларыгар бу уураллар сибэккинэн, кэмпиэтинэн эмиэ биһи курдук наар били алаадьынан, кэмпиэтинэн хайыыр курдукпут сири хата бэлэхтиир, туһахтыыр курдук кинилэр эмиэ бэлэх туһах уура сылдьаллар. Сөп. Уопсайынан, бу маннааҕы дойду итэҕэлин биһиги саха итэҕэлигэр наһаа майгынната сылдьабыт. Кинилэр итэҕэллэрин. Бэрэ, маны туоруурбар Маннык көрдөрөрүм игин интэриэһинэй да иһиллэр да хаҥа. Дьэ, маннык.